Алгыс этэн, арчы ыытан айыыһыппыт мичик гыннын, чэбдик салгын хайа үрдүн, хаҥа күммүт ыйа һырдаан, хаҥа күүһү эбинэммит, кэлбит күҥҥэ үктэниэҕиҥ, күндү көрөөччүлэрбит, барыгытыгар үтүө сарынан диэн илиибитин уунабыт. Үтүө хайаҕа сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит күн сирин кэрэтэ кэрэхсэнэ туруохтун, саҥа күн үөрүүтэ сүргэни көтөхтүн. Үтүө сарсыарданан Саха телевидениетыгар биһиги саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүн сэрэдэ күн буолар. Дьулус Иванов уонна Нюргиана Батуева эһигинниин бииргэ буолуохпут. Онон сэрэдэбит сэргэх буоллун диэн баҕарабыт этэбит, оннук буолуоҕа даҕаны, онон дьэ тэҥҥэ сүрдээх сүдү күммүтүн саҕалыаххайыҥ. Хайдах аҕалыыргыт нааданый, ону Нюргиана тэттик сүбэлэрин этиэҕэ дьэрэ. Бастаан туран турабыт, уу иһэбит да, уну кыратык эти-хааны хамсатыахпытын наада буолар. Сарсыардаттан наһаа үчүгэй күн үүннэ. Онно бүгүн күммүт биһиэнэ туһалаах буолун. Бу күн хаһан даҕаны хатыламмат диэн санаанан салайтараммыт уһуктабыт. Онуттан бу күн барыта табылла хатана туруохтун. Оттон бүгүн хэтинньи 12 күнэ, бүгүн туох күнүй Дьулус? Бүгүн аан дойдуга пневмония ыарыыны утары охсуһар күн. Бу манна наһаа диэн киһи болҕомтолоох буолуон наада. Холобур, бу биһиги тымныы кыһыммытыгар табахсыттар ордук ыалдьыктарын сөп. Ити тоҕо буолуой? Тоойдоххуна итии халгыны аҕырыйаллар, онтон тымныы халгын, онон бу кыһын табахтыыр олох куһаҕан. Ол иһин били бу киһи искэ маннык тыҥа искэнэ эгин диэн наһаа диэн тэнийбит холбура хаха иһигэр ылан көрдөххө хэп онон табахсыттар толкуйданаарыҥ эрэ уонна табахытын быраҕыҥ бу наһаа тымныы түһэлигинэ. Эбэтэр оттон ичигэс курилкалаахтар. Эпа, итиэннэ бүгүн Арассыыйаҕа Сбербаан үлэһиттэрин күнэ буоларынан дьэ бу эйгэҕэ күннэтэ түбүгүрэр, үлэлиир исписэлиистэргэ биһиги тиистиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Россияҕа куттала суох буолуу үлэһиттэрин күнэ. Сөп, онон дьэ этинньик 12 күнэ сэрэдэ күн буолар, сэргэхтик уһуктабыт күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда алта чааска 30, күнүһүн сүрбэ 1 кыраадыс тымныы. Илин эҥэр 38, күнүһүн сүрбэ 7, соҕуруу улуустарга 16, күнүһүн 9, Бүлүү бөлөх улуустарга сүрбэ 3, күнүһүн сүрбэ 6, Өлүөнэ алын тардыытынан сүрбэ 9, күнүһүн сүрбэ 4, Арҕаа улуустарга сүрбэ 5, күнүһүн сүрбэ 2, Халыман Дигир улуустарга 35, күнүһүн сүрбэ 7, Дьааҥыга 38, күнүһүн 34, Хотугулуу арҕаа улуустарга 38, күнүһүн 30 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска хүрбэ 9 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-илинтэн секундаҕа 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка сүрбэ 5 градус тымныы. Халлааммыт биллэ тымныйда, маннык тымныыларга киһи оттон сууланан баран салгыы утуйуон баҕарар дии. Ол эрэн утуйуохха наада. Ол эрэн күммүт саҕаланна. Оҕолор Дьокуускай куорат уонна чугас эргин улуустара салгыы дьиэлэриттэн үөрэнэллэр. Уһуйааннар оҕолор уһуйааннарыгар туруналлар. Онон үлэ-үөрэх саҕаланна. Онон бука барыгытыгар ситиһиилээх күнү. Кытаанах ньиэрбэни баҕарабыт. Билигин Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын болҕойуҥ. Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт. Студия Алексей Степанов үлэлиибин. Үтүө сырдата. Кэнники 5 сылга республикаҕа 102 мэдиссиинэ эбийиэгэ үлэҕэ киирдэ. Маннык үлэ Россия президенэ Владимир Путин көҕүлээбит Доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак уонна Уһун уонна көхтөөх суол национальнай бырайыагы олоххо киллэрии көмөтүнэн киирдэ. Ол курдук Бүлүүгэ, Ытык Күөлгэ, Хонууга, Чурапчыга, Уус Майаҕа бөдөҥ балыыһалар, онкодиспансер, радиологическай корпуһа, ураты медицинскэй кииннэр, сүрэх-тымыр уонна онкология кииннэрэ тутуллан үлэҕэ киирдилэр. Ону таһынан оройуоннарга сүүсчэкэ ахсааннаах быраас амбулаторията уонна фельдшерскай-акушерскай пуун тутулунна. Үлэлиир балыыһалары саҥардыы күүскэ барар Биохонүс объекка хапытаалынай өрөмүөн үлэтэ түмүктэннэ. 12 Евразиятааҕы симпозиум сүүстэн тахса учуонай биир сиргэ түмтэ. Ол курдук киин куоракка Россия бөдөҥ техническэй институттарын исписэлиистэрэ кэллилэр. Тэрээһин сүрүн соруга тыйыс килиимэттээх сиргэ-уокка техническэй ситими туһаныы ньыматын дьүүллэһии буолар. Хас да күн устата кыттааччылар опыт үллэстиэхтэрэ, тустаах боппуруос тула кэпсэтиэхтэрэ, санаа атастаһыахтара. Биһи бүгүн эмиэ бу биһигини кытта бииргэ үлэлиир биһиги коллегаларбытын кытта сөбүлэһиэхпитин баҕарабыт. Бу төгүрүк остуолларга биһиги коллегаларбыт бу Биһиги дойдубут Россия элбэх муннуктарыттан, элбэх научнай оскуолаларыттан, элбэх институттарыттан кэлэн биһигини кытта биһиги үлэбит түмүгүн чинчийиэхтэрэ, ырытыахтара уонна сүрүнэ бу иннибитигэр өссө туох сыаллар, хоруктар баалларый, олору быһаарыахпытын наада. Бүлүү куоратыгар 32 мегаватт кыамталаах газ поршневой электростанция биэгин бырайыактыырга үлэ бара турар. Ол наадатыгар Дьокуускай куораттан хапытаалынай тутуу хампаанньатын эксперттэрэ кэлэн үлэ тэтимин билистилэр, улуус куорат дьаһалтатын бэрэстэбиитэллэрэ итиэннэ сир-уот тэрилтэтин салайааччыларын кытта улахан мунньах ыытылынна. Манна бырайыактааһыны, техническэй боппуруостары уонна бэлэмнээһин докумуоннарын ырытыстылар. Бүлүү оройуонугар газопоршневой электростанция тутуута май ыйтан 2006 сылтан хааланар. Бу тутуу улахан күүстээх үлэни ирдиир. Уопу барар-кэлэр аварийнай случайдар буолаллар. Электроэнергия энергоснабжение район киэнэ Вилюйскай ГЭСтэн кэлэр. Биһи газопоршневой туттахпытына райоҥҥа киирдэҕинэ биһи ол сүрүн энергоснабжение вопроһун быһаарыы этибит. Хомус алыптаах дорҕооно диэн ааттаммыт бастакы улуустааҕы авторскай хомус куонкуруһун Мэйэ Хаҥалас улууһугар Филипп Охлопков аатынан Майа орто оскуолатыгар ыытыллар. Онуоха ааптарынан импровизатор хомусчут Лука Турнин стипендиата, фольклор куруһуогун салайааччыта Игорь Игнатьев буолар. Куонкуруска улуустан 200 оҕо кэлэн кыттыыны ылла. Аллараа Бэстээхтэн Сказка уһуйаантан 12 кырачаан хомусчут аан бастакытын улахан сыанаҕа таҕыстылар. Уһуйааҥҥа Кыымчаан фольклорнай куруһуогу сүүрбэттэн тахса сыл опыттаах педагог Мария Герасимова салайар. Оҕолору оһуохайга, тойукка, олоҥхону толорууга уонна хомуска уһуйан айымньылаахтык үлэлииллэр. Дэриэбинэттэн кэлии оҕо элбиир, араас сиртэн кэлэр. Ото биһиги уһуйааммытыгар сказка уһуйааҥҥа үксүтэ саха оҕото диэххэ сөп. Хомуска түөттэриттэн бастаан хомуһу билиннэрии, хомуһу хайдах тутуу, хомуһу иһитиннэрии иҥин быһыытынан дьарыктаан баран сыыйа сыл бүтүүтүгэр хомуска оҕустаран баран онтон биэстэриттэн чопчу олох оҕустаран дьарык күрэхтэргэ кытыннарар. Уонна оттон оскуолаҕа хомустуур, чабырҕахтыыр, тойуктуур оҕолору иитэн таһаарарбыттан мин астынабын. Уонна онно преемственно биир ситимнээхтик үлэлиибит. Кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги биэдэбитигэр Коркин турнирын кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ спорт министрэ Леонид Спиридонов кэлэн ыалдьыттыаҕа. Ыйытылаах булахына биһиги нөмербитигэр суруйаарыҥ, биһиги ыалдьыппыттан хайаан даҕаны ыйытыахпыт. Кыраай үөрэтээччи Егор Спиридонович Шишигин бүгүн күн сирин көрбүт били күнэ буолар. Онон кини сырдык кэриэһигэр аналлаах улахан быыстапка тэриллээри турар. Бу туһунан биһиги эмиэ ыалдьыттарбытын кытары бүгүн ирэ-хоро сэһэргэһиэхпит. Норуоттар иккердиларынааҕы күрэскэ биһиги биирдиилээхтэрбит кыайыы көтөллөөх кыттан кэллилэр. Кимнээҕий? Хатастар. Олор бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн эмиэ ыалдьыттыахтара. Ирэ-хоро кэпсэтиэхпит. Диэн орто дойду һынньанар киинтэн Оҕолорго аналлаах наһаа үчүгэй сынньанар, оонньуур киин аһыллыбыта бу соторутааҕыта. Отон онон дьэ мантан ылата биһиги оҕолорбут дьэ биир эмиэ бэртээхэй бириэмэлэрин атаарарга аналлаах киин туһунан биһиги ыалдьыппыт кэлэн эмиэ кэпсиэхэ. Дьэ, онтон билигин күндү көрөөччүлэрбит чэйдиил рублакына эһиэхэ минньигэс иҥэмтиэлээх аһылыгы баҕарабыт уонна мэлдьи тугу сиибитий? Киһи күн аайы холобура сымыыт сиэтэҕинэ сардаайы дии хал буолуон сөп. Халлыын сөп. Ону Ол иһин били уларта дьиэххэ наада дии араас рецепторы боруобалаан Ону уларытарга толкуйдуохха наада, рецебы ханнары көрдүөххэ наада. Ону көрдүүр наада тоһуох биһи эйиэхэ барытын утары уунан биэрэбит. Бүгүн дьэ эһиэхэ анаан үрдээчүй ватрушкастыыбыт. Бүгүн биһиги иэдьэгэйтэн минньигэс ватрушкастыахпыт. Биһиэхэ наада 180 грамм иэдьэгэй, биир сымыыт уонна саахар. Барытын булкуйабыт. Салгыы 70 грамм бурдук, чайная ложка аҥаара разрыхлитель кутабыт. Тиэстэҕэ маарынныыр диэри булкуйабыт уонна шарик курдук төкүнүтэбит. Ол кэннэ тиэстэбитин үс тэҥ чааска арааран баран пергамеҥҥа уурабыт. Шариктарбытын лэппэтэбит, видеоҕа курдук ортотунан чааскынан баттаан биэрэбит. Онно биир столовай ложка йогурт кутабыт. Бэйэҕит көрөргүтүнэн киэргэтиэххитин сөп. Духовкаҕа 180 кыраадыска отучча мүнүүтэҕэ буһарабыт, аҕыйах мүнүүтэ иһигэр маннык минньигэс иэдьэгэйтэн ватрушкастыахха сөп. Минньигэстик аһааҥ. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Боро балыкка наада хайаан даҕаны хайдары туһалаах, битиминнээх иннин көрдүм, аа? Бэт түргэн, судургу рецебы тускутугар туһаныҥ диэн көрөөччүлэр битиэр ыҥырабыт. Оттон бу соторутааҕыта бу күннэргэ птицефабрика микрооройуонугар 19 нүөмэрдээх оскуола баазатыгар Дмитрий Илларионович Ягодкин аатынан кини аатын үйэтитэр аналлаах сквер аһыллыыта буолла. Көрүөххэ. Дмитрий Илларионович толкуйунан, салайбыт санаатынан элбэх ыччат үүнүү-сайдыы суолун тутуспута. Күн бүгүн аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир киэҥ-куоҥ оскуола өрөмүөннэнэн, эбии тутуллан олохтоохтор үөрүүлэрэ икки бүк төгүл улахан. Онон инникини өтө көрбүт уһулуччулаах салайааччы ыра санаата олоххо бүүс-бүтүннүү киирдэ дииллэр. Ытык киһи сыралаах үлэтигэр сүгүрүйэн оскуола иннигэр саҥа сквер туруордулар. Манна Дмитрий Ларионович олорон ааспыт олоҕо, сыралаах үлэтэ кэпсэнэр. Сквер арылларыгар школа дириэктэрэ Алексей Иванович Иванов, көтөр фабрикатын дириэктэрэ Наталья Ивановна Дягилева уонна түөлбэ олохтоохторо, оскуола үөрэнээччилэрэ кыттыыны ыллылар. Кини туһунан үгүс үтүө тыллар этилиннилэр, үлэлээбит сылларын аҕыннылар. Кинилэр сквер Дмитрий Ягодкин аатын ааттата турарыгар уонна дьон-сэргэ сүгүрүйэр сирэ буолуоҕар эрэллэрин эттилэр. Биллиилээх үлэһит биир дойдулаахпыт Дмитрий Илларионович Ягодкин аата хас биирдии куорат олохтооҕун сүрэҕэр тигинэччи тэптин, үлэһит киһи аата ааттаннын, үтүө мөссүөнэ оҥорбут дьыалалара үйэ-саас тухары ахтылыннын. Дьэ, ити курдук, аһаа, биһигиттэн биллэн турар үөрэбит. Бу маннык араас холобура дьон ынньанар, онтон биллэн турар историяны кэпсиир инник сирдэр арыллалларыгар. Оннук. Оттон дьэ бу хотуртааҕыта Саха телевидениетыгар Айку сериал түмүктэннэ. Онтон дьэ этинни хүрбэ төрдүс күнүттэн биһиги саҥа сериалы көрөр буолуох Дана Сарт сценарийынан ханнык сериалы? Иччитэх дьиэ диэн ураты сериал уонна биллэн турар астык буолуохтаах. Онно биһиги саарбахтаабаппыт, ону Эдэр учутал уол дьэ үлэлии тиийэр нэһилиэккэ. Дьиэ биэрэллэр онно ой ол Араас күчүмэҕэйдэри ааһар эбит. Ону көрүөхпүт дьэ. Хас биирдиигэ оттон учуталга оннук баара буолуо дии. Тү-тү-тү. Олохтон. Өссө төгүл үтүө сырдан күнү көрөөччүлэрбит. Сэргэхтик саҕалаан сэрэдэҕитин уонна астык күн буоллун диэн этиҥ, оннук хайаан даҕаны буолуоҕа. Бүгүн сир түгэҕинэн иһиттэхпинэ, баттах кыртарга үчүгэй күн быһалаах. Онже бэйэ бодутун, бэйэ баннык тас көрүҥүн тупсарыахта маарар буллаххытына кыртык ханнара баран ханаағытын сэргэхсийэххитин сөп аха. Санааҕытын чэпчитэн, дии уобараскытын уларытан диэн сөп. Оттон дьэбии биир идэлээхтэрбит, күндү көрөөччүлэрбитигэр анаан дьэ араас сирдэринэн сүүрэ көтө сылдьаннар бэртээхэй бииртэн биир ураты сюжеттары бэлэмнээн таһаараллар. Ол курдук Рудольф Нуреев диэн балеты искусство быһыытынан саҥа үрдүк таһымҥа таһаарбыт улуу артыыс буолар. Кини аатын билбэт киһи суоҕа буолуо, бу күннэргэ Нуреев дойдутугар Уфа куоракка дойду керларынааҕы хореографическай үөрэх кыһаларын бэстибээлэ буолла. Саха сиринээҕи балетнай колледж ситиһиилээхтик кыттан кэллэ, сиһилии Мария Павлова кэпсиир. Малый Нуреевский дойдулар икки ардыларынааҕы хореографическай үөрэх кыһаларын бэстибээлэ алтыс төгүлүн бэйэтин тула араас дойдулартан, куораттартан балет тэтиминэн тыынар, олорор педагогтары, артыыстары, оҕолору түмэн улахан үҥкүү өрөгөйө буолан ааста. Олох туһалаах, интэриэһинэй, наһаа үчүгэй мастер-класстар буолан ааспыттара. Онну биллиилээх учууталлар үөрэппиттэрэ. Москва куораттан, Санкт-Петербург куораттан алтыһын буолла бу фестиваль. Бастакытын 2013 сыллаахха буолбута. Онтон икки сыл буола-буола хатыланар. Аны хайдан иһэр, улаатан иһэр фестиваль. Биһи сыраай сылдьабыт. Ону учутал даҕаны наар үөрэниэн наада. Аны биһи көрөбүт, онно тугу хайдах оҕоҕо тириэртэххэ маннык движение хайдах хамсаныы маннык хайдах оҥоһулларын ол оччоҕо бу кини Хөп маннык эттэҕинэ оҕоҕо тиийэр эбит, онно оччону оҕо үчүгэйдик сөпкө өйдөөн оҥорор эбит диэн. Методическай. Атын дьоннор сыыһаларын көрдөххө эмиэ киһи үөрэнэр. Онтон атын дьоннор, атын оскуолалар үчүгэй баайтык үҥкүүлүүллэрин көрдөххө эмиэ киһи хайдах оннук гыналлар эбитин эмиэ киһи үөрэнэр. Гала-концертка наһаа үчүгэй нүөмэрдэр этэ. Классическай нүөмэрдэр, современный нүөмэрдэр, уонна народно-сценическайдар. Ону киһи көрөн дуоһуйар, үөрэр уонна үөрэнэр. Белоруссия, Узбекистан, Грузия, Казахстан, Кыргызстан бастыҥ кыһалара кэлэн опыт атастаһан бардылар. Дьокуускайдааҕы балет оскуолатын аатыттан үгүс идэлээх күрэхтэр лауреаттара, кыайыылаахтара, талааннаах кэскиллээх ыччаттар Эйнара Таркова уонна Алексей Ноговицын кыттан кэллилэр. Агриппина Яковлевна Ваганова аатынан Санкт-Петербургтааҕы балет академиятын учуутала Ирина Ивановна Батаева ыыппыта мастер-классы. Кини академическай оскуола толору техникатыгар уонна стилевой уратыларыгар болҕомтотун уурар. Дон Кихот балетын астынабын на Китри оруолун үҥкүүлэхин баарабын. О, мастер-класска уолаттарга атын баай урок бербиттэрэ. Итальянский Фитон Миоцци диэн учуутал көрбүтэ. Мариинский театр чулуу үҥкүүһүтэ академия Питерга академияҕа учуутал эми. Ол урога атын баай этэ. Элиигэ акцент биэрбитэ, оннук маннык движенияны атыны биэрбитэ. Биһиги оскуолабыт үөрэнээччилэрэ Эйнара уонна Алеша бииргэ современный үҥкүүнү толордулар. Үҥкүү аата Остуоруйа диэн Өлүөнэ очуостарын уруһуйдарын туһунан үҥкүү. Бу үҥкүүнү дьоннор олус сөбүлээтилэр, сэргээтилэр уонна сөхтүлэр. Бу биһиги сахалыы культураны хайдах курдук аныгылыы үҥкүүгэ көрдөрүөхпүтүн сөп диэн. Ити курдук ааттаах-суоллаах уһуйааччылар сатабылларыттан, опыттарыттан оҕолор эрэ буолбакка педагогтар кытта үллэстэн астынан бардылар. Улуу Рудольф Нуреев аата-суола аар-саарга кэнэҕэскитин да ааттана туруоҕа. Мария Павлова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Атласовтар уһаайбалара эһигини ыҥырар күн доҕоттор манна кэрэттэн кэрэ көстүүлээх муус оҥоһуктар сиртэн 6 метр дириҥнээх булуус үлэлиир. Ыалдьыттар тугу көрөн билсиэхтэрин, сөҕүөхтэрин сөбүн биһиги биир идэлээхпит билистэ көрүөххэ. Саха дьонугар булуус өбүгэ саҕаттан аһы-үөлү хаһаанарга сүрүн ньыма буолара. Атласовтар уһаайбаларыгар булуус тэриллибитэ сүүрбэттэн тахса сыл буолла. Бу кэм устата Саха сирин олохтоохторун, кэлии ыалдьыттарын кэрэхсэбиллээх оҥоһуктарынан сөхтөрөрө. Хамсык кэмигэр тохтуу сылдьан соторутааҕыттан саҥаттан үлэҕэ киирэн ыалдьыттарга булуус аана тэличчэ арылынна. Киритиэр бу 8 метр үрдүктээх, 25 метр уһуннаах улахан икки КАМАЗ дулханы Горнай улууһуттан закастаан ЗХХ-ларга закастааммын бу аҕаламмын саҕалааммын бачча улахан ураһаны бу сүүрбэттэн тахха сыл туох да буолбакка бурдук бу итиибин тымныыбын тутан турар хэптэ. Тымныы оҕус аанын арыйан киирэн аллара түһэбит, биһигини онно мууһунан араас оҥоһуктар күүтэллэр. Ымпыгар-чыымпыгар тиийэ барыта толкуйданан оҥоһуллубут оҥоһуктар чахчы сөхтөрөллөр. Манна булууска оҥоһуулар өбүгэ историятын, үгэһин кэрэһилииллэр. Василий Николаевич бу мууһунан оҥоһуулары барытын бэйэтэ оҥорор. Дьэ булуус диэн оҥордубут. Саха сүнньэ буолла, булуһа суох табыллыбат. Эмиэ түҥ былыргыттан оҥостон аһаан-сиэн, аһын хаһаанан кэлбит сирэ диэн анаан оҥордубут. Уонна саханы саха иһирэ баар диэн өйдөбүл бу остуолбалар. Олору эмиэ дьэ киллэрдибит. Аха. Уонна дьэ бу курдук хас да экспозицияны оҥордубут. Ити муустаах кыһын, холобура биһи кыһыннаах дойду диэн орто туу дойдуга соҕотох омук буоллахпыт дии. Соҕотох сирбит. Ол иһин буолла итиннэ кыһын туруонун оҥордубут. Арктикабытын боҕаллыбыт. Бу олох былыргы хайаларга өбүгэлэрбит бэлиэлэрэ. Булууска ыалдьыттыы кэлбит дьону маннык кэрэ көстүүлээх таҥастаах көрсөн арыаллыыллар, бу кэтэн турар таҥастара хас биирдиитэ бэйэтэ ураты суолталаах. Бу Туора Күөл Таатта Мөһүүрэ диэн түмсүүлэрин иистэнньэҥнэрэ отут сибирскэй кырсаттан оҥорбуттар. Бу иннэ буолла саха кырсата, Ити олох сып-сымнаҕас, оттон Сибирскэй диэннэрэ олох кэтит даҕаны бөҕө да буолар эбит. Онтон дьэ Роман Готовцев уус кэлэн дьэ көрдө. Хайда эрэ пустой баҕайы диэтэ, муж маҕан кырса эрэ буоллаа диэ. Дьэ тугу эрэ толкуйдуохха наада диэтэ уонна аҕалла ээ дьэ бу. Муостаах. Аны буоллаҕына муус кыаһаан тыаһын биэрдим диэтэ һэп. Өскөтүн дьэ муус бу маннык тыаһыыр буоллаҕына бу уунан туолбут муус тыаһа сотору өрүс эстэр диир. Онтон бу буоллаҕына муус тыаһа маннык тыаһыыр буоллаҕына хоту дойду хайаларын төбөлөрө хайыта ыстаналлар, лүһүгүрүү түһэллэр диир. Кини таһыгар хаар куо. Хаар куону буоллаҕына ити хоту Таатта дьахталлара оҥорбуттара. Миэнэ буоллаҕына Сиҥкэн диэн хотун дьахтар Байкал хотуна. Ол аата буоллаҕына туох баар бултара, балыктара барыта ол хотунтан тутулуктаах. Ол ону дьаһахалар кэлэн бараннар чэ эр киһи оҥоруоххайын диэн байанай диэбиттэр. Оттон Василий Николаевич кэтэн турар таҥаһын бэйэтэ оҥостубут. Аар муус бу иччитэ холобура бу муус ууруллай диэт. Ол иһин бу маннык көстүүмү бэйэм толкуйдааммын оҥорон бу тахсыбыта. Ону холобур уонна буолла бу буквально бүгүн бу туохту бүгүн хасыарда бу нерпаттан хотуттан бутуга тири аҕабыттара дүҥүрдэ оҥорон биэрдиэтэ ону бу оҥорон бараммын бүгүн аҥаа бу оҥороммун холор бу Ол иһин буоллаана бу манта сылтаамын билиэн бу 5 сылынан манна аан дойдутааҕы ойуун таҥаһын эмиэ оҥоробут арбаҕаһы ону оҥороммун кулаатастаһаммын аан дойду музейын манна оҥоруохтаахпын диэн толкуйдуйдубут. Бу курдук өбүгэ историятын сырдатар ымпыгар-чымпыгар тиийэ чочуллубут оҥоһуктардаах булуус ыалдьыттарыгар аана аһаҕас. Чахчы оҕо аймахха эрэ буолбакка, дьоҥҥо барытыгар бэртээхэй сынньалаҥ, саҥаны билии-көрүү, аралдьыйыы табыгастаах, туһалаах көрүҥэ буолара саарбаҕа суох. Николай Федоров, Андрей Лазарев Саҥа күн. Дьэри күндү көрөөччүлэрбит сахалыы тыыннаах уһаай атлааһаптар уһаайбаларыгар эһиги оҕолоргутун илдьэ барыҥ сылдьыҥ диэн ыҥырабыт бэртээхэй сынньалаҥа. Ойуулуур-дьүһүннүүр түмэл үһүс этээһин эркиннэригэр бииртэн биир чаҕылхай үлэлэр көрдөрүүгэ турбуттар. Бу айымньыларга айылҕа көстүүлэрэ, олох суола, сырдыкка талаһыы ураты кэрэтик ойууламмыттар. Искусство олох уонна туруулаһыы диэн ааттаммыт быыстапкаҕа анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа, дойду туһугар бэйэтин олоҕун толук уурбут дьоруой Вячеслав Козловскай чугас дьоно, аймахтара, доҕотторо, бойобуой табаарыстара уопсастыбаннас мустубуттар. Кэлбит ыалдьыттар бу тэрээһин инникини сырдатар дириҥ суолтатын, дойдуга тапталы күүһүрдэр ураты аналын чопчулаан бэлиэтииллэр. Анал байыаннай операцияҕа бэйэлэрин бу толук уурбут ыччаттарбыт хайдах курдук айылҕаттан айдарыылаахтарын уонна Ийэ дойдуларыгар бэриниилээхтэрин көрдөрөр бу диэн этиэххэ наада. Кинилэр бу бэйэлэрэ холобур саха буолалларын быһыытынан ис истэриттэн дойдуларын таптыылларын уонна хайдах курдук кинилэр дьоннорун сөбүлээн таптаан тураннар бу Ийэ дойдуну көмүскүү барбыттарын туоһулуур диэн этиэхпин баҕарабын. Вячеслав Александрович Козловскай 1974 сыл муус устар 17 күнүгэр Горнай улууһун Бэрдьигэстээх сэлиэнньэтигэр күн сирин көрбүтэ. Оҕо эрдэҕиттэн спорду өрө тутан, чуолаан боксанан дьарыктанан улааппыт. Эт-хаан сайдыытын кытта айар үлэҕэ эмиэ умсугуйбут. Чугас дьоно гитараҕа оонньуурун, ыллыырын, хоһоон суруйарын иһирэхтик ахталлар. Оттон уруһуй кини айар кутун этитиитэ, өйүн-санаатын дьоҥҥо тиэрдэригэр бастыҥ дьоҕура буолбут. Кыра эрдэттэн аһаа уруһуйдуур этэ. Аан бастаан вообще пластилинынан дьарыктанар этэ кыра сылдьан. Онтон дальше уже итинник уруһуйунан дьарыктаммыта. Школаҕа стен газета уруһуйдуур этэ. Итинник кыралаан уруһуйдуур этэ. Онтон кэнники ити коронавирус бириэмэтигэр кини онно туохтаабыта, дьарыктаммыта. Онтон же сүлбэ хылттан, 19 сылтан уруһуйдуур буолбута. Биэчэргэ ааптар чугас дьонун ыллыктаах тыллара үгүс ыалдьыты долгутта. Бу кини оҕолоро, бииргэ төрөөбүттэрэ, байыаннай дьайыыга бииргэ сылдьыбыт доҕоро уонна күҥҥэ көрдөрбүт күн күбэй ийэтэ. Онон бүгүн наһаа үчүгэй баҕайытык бу ааста мероприятие. Онон бу выставканы мин оҕом чиэһигэр оҥорбут дьоннорго мин махталым сүрдьэн улахан. Саамай бу Влада Владиславовнаҕа махталбын тиэрдэбин. Наһаа үчүгэйдик тэрийбит. Уонна бу үчүгэй баҕайы уруһуйдары бу барытын көрдөрөннөр мин наһаа долгуйдум даҕаны уонна наһаа үөрдүм даҕаны. Вячеслав Козловскай уруһуйдарынан турбут «Искусство, олох уонна туруулаһыы» быыстапка ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ бу ый устатыгар туруоҕа. Онтон тэрийээччилэр баҕа санааларынан ахсынньыга бу тэрээһин Дьоруой төрөөбүт сиригэр Горнайга турара былааннанар. Сонуну салгыыбын. Тимир көлө уматыгын быстах кэмҥэ хааччахтыахтара. 2025 сылга ньиэби оҥорор собуоттар үлэлэрэ тохтуу сылдьыбыта. Ол бензин уматыга тиийбэтигэр тириэрдибитэ. Ол иһин ньиэби оҥорор собуоттартан ньиэп бородууктатын улаханнык хойутаан тиэйдилэр, онон бөдөҥ Саха нефтегаз быыт тэрилтэ баазаларыгар уматык тиийбэт балаһыанньата үөскээтэ. Хааччахтааһын биир транспорга 10 лиитирэ эрэ буолуоҕа. Онтон олоҕу-дьаһаҕы хааччыйар уонна улуустар сүрүн тэрилтэлэригэр уматыгы биэрии хааччахтаммат. Үөһээ Бүлүү улууһугар 4 тоннаҕа диэри уйуктаах тимир көлөҕө суол арылынна. Алтынньыйтан саҕалаан муҥу халыҥатан бэлэмнээн кыһыҥҥы суол үлэтин саҕалаабыттара. Билигин Кэлтэгэй Чаллыр учаастагар хас да сиринэн тургутан көрдүлэр. Көрдөрүү бары ирдэбилгэ толору эппиэттиир диэн быһаардылар. Федеральнай суол арыллыар диэри Эбэҥ нэһилиэктэри уонна ыаллыы сытар улуустарын олохтоохторугар олус абыраллаах буолла. Бу үлэни иккис сылынан улуус үбүлээн ыытар. Былырыын 15 ноябка арыллыбыта, быйыл эрдэлээтибит, онус ноябка. Мууспут халыҥа кыччаабыта 32 сантиметр. Халыҥна олейин 4 тоннаға дылы көҥүллээтибит. Холбут уһуна 3 километр, оны кэтите 6 метр болар. Нэһилиэнньэ хаайтарбатын диэн федеральный переправа хылдырдылы арылынна. Миннэйгэ пилота суох көтөр аппарат оператордарын үөрэтии бастыгы кууруһа ситиһиилээхтик түмүктэннэ. Ол курдук араас эйгэҕэ үлэлиир 16 специалист саҥа идэни баһылаатылар. Саҥата эттэххэ, оройуоҥҥа пилота суох көтөр аппарат киинэ быйыл балаҕан ыйыгар арыллыбыта. Бу инновационнай бырайыак кадрдар национальнай бырайыак чэрчитинэн олоххо киирдэ. Кыттааччылар үөрэҕи толору босхо аастылар. Үс нэдиэлэ устата дроннары хайдах көрөргө, салайарга уонна үлэлэтэргэ үөрэннилэр. Бу куурустар нэһилиэнньэҕэ саҥа эрэллээх идэни ыларга уонна сыыппара сайдыытын кытта тэҥҥэ хардыылыырга улахан кыаҕы биэрдилэр. Компьютерга олорон симуляторга үөрэннэххинэ даан бастаан, онтон уже специальный хоско киирэн дьиҥнээх көтөр аппаратынан үөрэниэххэ наада. Олус ыарахан эбит кырдьыгынан эттэххэ. Бастаан телевизорынан көрөргө даҕаны, дьону көрөргө даҕаны судургуга курдук көстөр эрээри, киһи ылла даҕаны көтөн барбат эбит ол. Этэр кылыманнык биир харды хардынан үөрэнэн именно хайдах бу физика хокуонунан, аэродинамика туох бар хокуонунан барытын үөрэтэн, ол именно бу аппарат хайдах көтөрүн онно үөрэнэр эбит. Михаил Шолохов киһи дьылҕата кэпсээнэ сахалыы тылынан Саха театрын сыанатыгар туруоҕа. Сэтинньи 15 күнүгэр Үүнэр көлүөнэ театрын коллективэ режиссер Александр Титигиров туруоруутунан Киһи дьылҕата спектаклин премьерата буолуоҕа. Бу туруоруу Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр дьиэ кэргэнин сүтэрбит суоппар Андрей Соколов олоҕун туһунан кэпсэниэҕэ. Ол кэмнээҕи ыарахан олоҕу чугас дьонун сүтэрбит, санааҕын оҕо ылларбыт эр киһи дьылҕатын театр артыыстара итэҕэтиилээхтик оонньуулларын көрөөччү илэ хараҕынан көрүөҕэ. Билиҥҥи эдэр ыччаты биһи буттун бу самый главный төрөөбүт дойдуну таптыырга, сүгүрүйэргэ үөрэтиэхтээх буоллахпыт научилитаха патриотизмҥа онон буоллана кинилэр буоллана бу бу спектакль көрөн бараннар дьэ чахчы бу чахчы киһи дьылҕата араас да буолар эбит, киһи дьылҕата маннык да буолар эбит диэннэр бэйэлэрин дойдуларын көмүскээччи дойдуларыгар бэриниилээх буолуохтара диэн саарбахтаабаппын диэн. Бу чааска тахса сонуну түмүктүүбүн, салгыы тылы биир идэлээх тэбэ биэрэбин. Тылы үөрэ-көтө ылабыт, онто саҥа күммүт алҕанан баран иһэр орто дойду Һынньанар киинэ эһиги бары билэҕит, манна араас аахсыйалар бааллар. Һынньанар дьоҥҥо өссө үчүгэй табыгастаах буоллун туһугар ону-маны тобулаллар. Дьэ тугу тобулбуттарын биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллэ Орто дойду экопарк менеджерэ Сахая Николаева. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан, Сахая. Дьэ, оҕолорго да буоллун, улахан дьоҥҥо да буоллун, дьэ, араас тиэмэлэрдээх тэрээһиннэри ыытаҕыт. Ону то ресторантан хаҕылыахха буоллаа дии. Ресторан сэтинньи 13 күнүттэн кыһыҥҥы бириэмэҕэ сынньанар киин дьиэтигэр банкетный залыгар үлэлиир буолар. Ол аата үгүскэ кубулуйбут гриль ужиннар, араас банкеттар бу манна буолуохтара. Сэтинньи уонна ахсынньы ыйдарга свободный күннэр бааллар. Кэлэҥҥит бэлиэ күннэргитин, Саҥа дьыла корпоративтары тэрийэргитигэр аһаа ыҥырабыт. Эрдэттэн бэлэмнэнэн дии хакаастыахха наада диэн. Туох нүөмэринэн эрийэҥҥит эрдэттэн броньнуоххутун сөп. Дьэ уонна бу туртаата оҕолорбут һынньалаҥнара каникуллара да буолла уонна дьэ наһаа үчүгэй орто дойдуга оҕолорго аналлаах дьэ һынньанар киин улахан да улахан киин аһылынна дииллэр. Дьэ бу туһунан кэпсээрэ. Аха, сынньалаҥ кииннээхпит, үс сыла үс этээстээх. Үгүс ыалдьыттарбыт көрдөһүүлэринэн сынньанар киин сэтинньи 18 күнүттэн күн аайы үлэлиир буолар. Уже выходной оһох буолар. Аха. Манна күн ахсын оҕолоргут төрөөбүт күннэрин ылыахтарын сөп. Ону таһынан күн аайы нэдиэлэнэн акциялар бааллар. Холобура, понедельник күн кэллэххитинэ игровой зоналарга биһин барыһын чэпчэтии бар. Хаһан диэтигин ити? Ити понедельникка. Понедельникка чэпчэтии. Онтон вторникка кэллэххитинэ, онно уже отут барыһын чэпчэтии бар. И оннук курдук неделя аайы тухара маннык акция бар буолар. Чэпчэтиилэрдээх. Бассейн, ити сухой бассейн тебе мячиктэрде. Автомат бөҕөтө, игровой автомат араһа. Олох кыралартан арыйда улахаттарга бар дуттан бу көрөр Улахаттарга үһүс этээскэ бар, ол онно 12 хастартан үһээ. Үһээлэргэ Онно уже туох входной браслеттарыгар ыллахтарына кинилэр чааһынан онньууллар. Төлөбүрэ чааһынан. Шүйде оҕолоргун илдьэ барбыта буолаҥын, бэйэн тиэн онньугуна. Улахан дьоннор эмэ кирэхтэрин хөп үһүс этээскэ. Ити били олох кыраларга эрэ буолан хаалар дии хорохардыыр убайдар эдьиийдэр эмиэ оонньуур Онон именно те возрастной ограничениялара хата баар буолан били бары кэлэн хынньанахтарын хөп уже. Оҕон ити батутка холобура сыырга быраҕаҕын уонна тэбээн массыынанан ыытыаххын сөп араас барыта дии олох араас барыта баар автомат бөҕөтө баар. Оҕолор олох астына хынналлар аҕай. Ити күн аайы үлэлиир диэтибит дии. Күн аайы үлэлиир аһаа. Уонна өссө постоянно акциялар бааллар. Төрөөбүт күннээххэ босхо входной браслет бэриллэр. Онно төрөөбүт свидетельствотын көрдөрөн наада буолар. Онно эссе элбэх оҕолоох ыалларга, многодетнайдарга 5% скидка бар. Онно эми удостоверениеларын көрдөрөхтөрүн наада буолар. Уонна эссе биир акциябыт групповой покупка диэн. Ол онно уонтан тахха элбэх оҕо кэллэҕинэ, олорго сүрбэ бырыһын чэпчэтии барыларыгар буолар. Оччоҕуна кылааһынан кэлэр ордук барыс. Кылааһынан кэлиэхтэрин сөп. Аны аха. Уонна барыларыгар скидка буолар. Дьэ бэт. Ото дьэ айан сырыы чааһыгар хайдаҕай? Дьокуускай куорат олохтоохторугар анаан трансфер үлэлиирин биллэриэхпитин баҕарабыт. Трансфер чэппиэртэн баскыһыанньаҕа дылы сарсыарда уон чаастан автовокзалтан айанныыр. Вот. Онон дьэ чоҕуна холобура ким массыыната суох, үрдээчи бу манан туһаныахпытын сөпкө автобус. Кылааһынан иин холобура хайапкаларын Аны эрдэттэн эмиэ эрийэн эмиэ бронируйдуохха сөп барыта. Төптөрө аҕалар да бу трансфербыт суох. Онно эмиэ төптөрө аҕалар аха. Оттон бу холобура төрөппүттэр оҕолорун оонньотоллор уонна бэйлэрэ холобура рестораҥҥа баран аһыахтарын сөп. Ото ити же сынньалаҥ кииҥҥэ рестораммыт бар буолар, онно онно жол Киирэннэр рестораҥҥа аһыахтарын сөп. Эссе кафе бар, бастакы этээскэ кафе бар, онно эмиэ оҕолор эмиэ кэлэн аһыахтарын сөп. Гриль киһитэ бар диэн эппитин дии, олох үгэс буолбут акциялар бааллар диэн. Ол туһунан истиэх бара хаһан буоларый? Гриль ужиннар бааллар, четверг, пятница, суббота буолаллар. Онно неделя аайы араас-араас уларыйан иһэр. Мясо на гриле буолуон сөп, грузинский стол буолуон сөп, восточные мотивы инден уларыйааччар. Ону эмиэ эрдэттэн билсэн, көрөн, кэлэн сынньаныаххытын сөп. Онно хайдах холобура киири билет төлүүбүн, онно миэхэ ол буһарбыт эттерин биэрди биэр буолла. Онно и второе буолар, и даже первое буолуон сөп, салат, чай, индия курдук барыта баар буолар. Олох тото аһаан таххаҕыт. Ото дьэ ити оҕолорбутугар киирэр буоллахха били биир уопсай төлөбүрүнэн киирии буолар дуу, биитэр ити хосторунан бэйэлэрэ Онно үс этээс аайы аха возрастной ограничениялаах. Бастакы этээскэ холобура сэттэ аастартан 12 аастарыгар дылы киирэллэр. Онтон иккис этээскэ уже малышковая зона буолар. Онно уже биир саастарыттан сэттэлэригэр дылы. Уонна үһүс этээскэ то уже эти улахан оҕолор киирэллэр 12 аастартан үөһэ. Онно бастакы иккис этээскэ киирдэхтэринэ безлимит төһө баҕар оонньууллар. Онтон үһүс этээскэ уже чааһынан. Үс этээс тухары оччоҕуна ханньалаҥ дии. Оҕо бэрдэй. Уонна ситикүллэ трансфер ханнатыахара хастан барарый уонна хаһан барарый? Сарсыарда 10 чаастан барар, автовокзалтан барар. Төптөрү киэһэ кэлэр да? Төптөрү киэһэ аҕыстан этэ. Аха, сөп. Наһаа үчүгэй дьэ Сахаяҕа биһиги махтанабыт. Бу курдук дьэ Анкет залын көрөөччүлэрбит саҥа дьылы көрсө эрдэттэн сайаапкаларгытын биэрэн кэбиһиҥ уоннуттан дьэ эппиттэрин курдук бензинник вторник бэртээхэй аахсыйалар бааллар эбит дии оҕолорго олох биэһин бырыһыҥҥа тиийэ Күн аайы акциялар бааллар. Уонна күннэтэ бу хаһыстан хэтинньи 14 күнүттэн диэтин да? Хэтинньи 13 күнүттэн рестораммыт атын сынньалаҥ кииммит арыллар. Онтон 17 күнүттэн уже күн аайы үлэлиир буолар сынньалаҥ кииммит. Оонньуур сир оҕолор сынньанар, оонньуур иһиттэрэ эмиэ күн ахсын үлэлиир буолар диэбитти. Сөп дьэбэттээхэй. Махтанабыт. Наһаа үллэстибиккэр махтал. Күн аайы тиийиэхпит. Болҕомтоҕо тиһи махтал. Махтанабыт. Дара. Билиҥҥи кэмҥэ суруналыыстар командировкаҕа баран кэлэрбит уустуктаах, буолаары буолан сөмөлүөтүнэн эрэ тиийэр ыраах улуустарга. Онон бу саас түгэн түбэһэн Дьааҥы улууһугар бара сылдьыбыппыт хас биирдии түгэнэ Бурааннаах боотурдар сыыдам көлөлөргөр олорсон Киһилээххэ тахса сылдьыыбыт, оҕолор көҥүл тустууга сытыы хапсыһыыларын да көрүүбүт, баай ис хоһоонноох кыраайы үөрэтэр түмэлтэн Саҥа кэпсээни да илдьэ кэлиибит, Верхоянскай куорат бэлиэ томтордорун да билсиибит олус күндүлэр уонна сонуннар. Саха суолугар Дьааҥыга биир айантан үһүс биэрии. Саха телевидениетын ханаалыгар сэтинньи 16 күнүгэр өрөбүлгэ сарсыарда 11 чаастан, хатылааһынын сэтинньи 25 күнүгэр күнүс 3 чаастан көрүҥ, сэргээҥ. Ньургуяна айыы киһитэ айыахтаах дииллэр дии. Оннук. Оттон киһи бу үйэтин сааһын тухары кэрэни кэрэхсии, үтүөнү үксэтэ сылдьар буоллаҕына, кини кырдьык даҕаны дьоллоох киһи буолар сөп. Үөһээ Бүлүүттэ Үөһээ Бүлүү Далырыттан төрүттээх Дьокуускай куорат олохтооҕо Лариса Афанасьевна Максимова айар куттаах 82 хаарыгар үктэммит ыал эйэҕэс эбээтэ буолар. Кини сүрэҕин сылааһынан, илиитин иминэн чугас дьонугар дьүөгэлэригэр, оҕолоругар, сиэннэригэр таҥаска уруһуйдаан биэрэр уонна дьэ арааһы бары иистэнэр эбит. Дая Барашкова көрүстэ билистэ, көрүөххэ. Бу бэйэм тикпит сумкам резинцевэ бүрүкэлэри баһылыһы табын, хаалбыт резинцевэ бүрүкэлэри. Ону бу сиэбин ылаарыбын улаатан хаалбыта, онтукам хата үчүгэйбит баанньыкка иҥин сылдьарга Ону бу уруһуйдаан биэрбитим. Уонна маннык кыралар бабочкалар эҥин лыахтар атыыланаллар эбит, ону эбэн биэрбитим. Биир өттө буоллаҕына бу. Курдук сөҕүмэр кэрэ ойуулары Лариса Афанасьевна таҥаска уруһуйдуур. 84 хаарыгар үктэммит аҕам саастаах айар куттаах ыал ийэтэ, истиҥ эбэ, биэһэн сыл кэриҥэ үөрэхтээһин эйгэтигэр оскуолаҕа, оҕо уһуйааныгар иитээччинэн уонна сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Үс сыллааҕыта таҥаска уруһуйдуурга үөрэнэн билигин баҕатын хоту айар-тутар, үһүс көлүөнэ оскуолаҕа дьарыктанар. Оттон аҕыһын үс хаарбын уллардым, аҕыһын түөппэр сылдьабын. Маны буоллаҕына Мария Заболская диэн этэ уруккута Мария Васильева диэн кыыс мастер-класс ыыппыта үс хас сыллааҕыта. Онно таҥаска уруһуйдуур эбит этэ. Онно туохтааммын ол кэнниттэн дьэ таҥаска уруһуйдуубун. Бастаан оттон иһин ити туохтарга холустаҕа уонна көннөрү туохтарга хордоҥкаларга эҥин уруһуйдааччыкпын. Эрээри аныгы дьиэҕэ отой ханна даҕаны ыйаммат истиэнэлэрэ отой биир да туох да оскуола киирбэт. Ол иһин дьэ оннооҕор буолуох мин уруһуйдуурбун ааҕар буолуохтар үөһэ ыскалаак буола сыталлар. Ол иһин дьэ үйэтэ суох буолсуҥ дии санааммын аны бу кэлин туохха таҥас уруһуйугар көстүм. Оннук уруһуйдаабытым дьэ ин икки хас сыл буолла. Бастаан кыратык хаҕылаабытым, оттон не смело. Онтон дьэ билигин туохтарбар дьүөгэлэрбэр эҥин уруһуйдаан биэртэлиим. Бастаан ити бэйэм эргэ дезинсилэрин ыламмын ону тигэ-тигэбин онно уруһуйдаабытым. Онтон кэлин бу хаҥа футболкаларга эҥин уруһуйдаан дьүөгэлэрбэр эҥин бэлэхтиибин. Билигин бу футболкаҕа уруһуйдуулар оҕо. Аа, футболкаҕа уруһуйдуулар. Бу тугу уруһуйдаатыҥ уруһуйгун бэйэҥ Бу айан таһаараҕын. Уох били мин били үөрэммит ото көннөрү специально үөрэҕим суох иннэ гынан көрөн эрэ көрөн көрөммүн ону батыһан эрэ уруһуйдааччыкпын бэйэм кыайан айбаппын ээ. Бу холобура тугу уруһуйдаатыҥ? Оттон билигин бу саха кыыһа буолуохтаах. Күнү күнү көрсөн эмиэ олорор уонна манна бу киэргэллэрдээҕиҥ буолахта илин кэбиһэрдээҕиҥ уонна мин хаамаһы бүлүүрүм да бу уруһуй кэнниттэн уруһуйгу били ону маны тигэн оҕуруотун туохтарын тигэммин ону сөбүлүүбүн. Эргэ джинсыларга иккис тыын биэрэн уларытан тигэн, уруһуйдаан кэргэппитэ көрүөхтэн кэрэ. Хелетчик эмиэ джинсыбай эргэннэн бу хиэптээх иҥнэ биэс харахтаах харысхаллаах үс куттаах уонна хахалы хаахыма тойуулаах кэннигэр буоллаҕына көҕүөр ойуулаах бу көҕүөрүн буоллаа эмиэ бурдук киэргэтиилээх бу киэргэтиилэрин сөбүлүүбүн ахан уонна хахалыы быһыытынан барыта нечетнай сэттэ үс биэс оҕуруолар сылдьаллар. Уонна бу аны көннөрү харандаас баар эбит. Акриловай карандаш потаканы диэн. Онон уруһуйдаабытым бу илиҥкэ биэһэри. Харысхаллаах бу эбэһээт били туохтаах силистээх буолар маһыҥ. Уонна буоллаҕына бу харысхалыгар ол ууну дьиэни уоту уоту үс куттаах бурдук харысхалынан туохтаабытым уонна бурдук бу эмиэ ким Марияттан көҥүллэтэн кини тикпит этэ ону маарыҥнатан соҕус туохтаабытым ону аны билигин көҥүллэтэҕим буолла атын дьоннор кэннэр иэйэхсит үөһэттэн түһэн иһэр иэйэхсит буола бу аты кыылы сүөлү харыстыыр аналлаах ону үөһэттэн аллара түһэн иһэр уонна бу ол аттар иҥин бааллар инниканан бабочка иҥин булбат туохтар кыыл Ата иннэ хайдаҕый? Иннэ буолла бу иэйэхсит туга эмблемэтэ. Бу буоллаана сиэним аах бэлэхтээбитэ туох туруһуйуох манна көннөрү эмблемэтэ баар этэ тугун киэнэ фабрикатын эмблемэтэ уонна туох да хуоҕатына хайдах тугу хайдах хатар баҕайыбыный ыһырдыгыҥ дии санаабытым онтон кэлин бу дугуруһуйдаан баран кэтэбин уонна буолла бу туга хахалы хаахымат ыстааныгар оҥорон биэрдим. Лариса Афанасьевна Макарова айар талаана, күүстээх хорсун санаата хас биирдии киһиэхэ үтүө эрэ холобур. Кини илиинэн оҥоруу бары көрүҥүн киэҥник баһылаабыт иистэнньэҥ, итиэннэ киэҥ сөҕүмэр коллекциялаах. Бу туһунан салгыы кэлэр сюжекка сырдатыахпыт. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Саха СССР, РСФСР, СССР үтүөлээх тренерэ Дмитрий Петрович Коркин сырдык кирэһигэр ыытыллар көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларынааҕы турнир буолара түөрт күн хаалла. Бары долгуйа күүтэ кэтэһэбит. Онон дьэ сүрдээх элбэх спортсменнар кэлэн кыттыахтара. Онуттан биһиги хамаандабытыгар биллэн турар ыалдьабыт. Бэлэмнэнии хайдах барарын Нюргена Егорова билистэ. Быйылгы турнирга төрүнэн кэлбэтэх Япония бөҕөстөрүн күүтэбит. Спортсменнар визаларын туттулар. Дьоппуоннар бүтэһигин 2016-18 сыллардаахха Коркин турнирын биллэ сэргэхсиппиттэрэ. Кишерге бөлөммүт. Основной медер буолта кэлэллэрибит. Тула биир 6-11 кило сууда диэн основной биир лидердere кэлэрибит. Көрөкпүт булла хаддах. Курактиһиге быһа холоон аҕуон тоҕуон участник болу хахайрыттан. Оннуттан ыйаһаннарынан лидердер бут основной уоттар бары киселлер. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын тэҥэ тустуу залыгар дьарыгы Монголия тустууктара ааһаллар. Ааспыт нэдиэлэҕэ бөҕөстөрү туруктарын, бэлэмнэрин тургутан көрөр, хонтуруоллуур хапсыһыылар буоллулар. Дмитрий Коркин түһүлгэтигэр кыттар. Эрдэнэ үс сыллааҕыта манна университекка үөрэнэ киирбит эрчиллэргэ бары условия баарын бэлиэтиир. Сейчас уже 10 пришли, а скоро тоже 10 придет. А сейчас один тренер уже приехал, а потом еще два тренера придет. В прошлом году я боролся, первый круг я проиграл. Олимпийский чемпион улуу тренер Дмитрий Коркин биир бастыҥ иитиллээччитэ Павел Пинигин кэлэ бара дьарыгы көрөр сүбэ-ама буолар. 70 киилэҕэ ыйааһыҥҥа өрүү да буоларыныы конкуренция үрдүктэн этэр. Сахабыт республикатын сборныйга 70 киилэҕэ хас даҕаны үчүгэй уоттардаахпыт. Киһирэнэр уоттара тахсан эрэллэр. Өскөтүн биир ыйааһыҥҥа биэстэн күүстээх буоллаҕына биир хайаан ытар. Ол уже закон, спорт закона. Ол иһин төһөнөн биирдии ыйааһыҥҥа элбэх күүстээх конкуренциялаах буолбут да чонун результаты күтүөххэ сөп. Өргөй кин Коркин турнирын үрдүк таһымҥа ыытаары ох курдук оҥостор, сырдатыыга үлэлээччилэр бэрт табыгастаах формаламмыттар. Бэйэлэрин ханаалларыгар быһа эфир эмиэ көстүөҕэ. 61 киилэҕэ биһи уолаттарбыт ааспыт сылга Александр Авилов бастаабыта. Нита Авилов Суданы кытта тустарын күүтэбин, Азия чемпионун кытта. Все-таки континент чемпиона. Онно то шүй киселери ханнык эмэт эдэр уол бээтин көрдөрүү диэн күүтэбин. Омуктары кытта шөдүк тустан бээлерин көрдөрүөхтэрэ. Оннуттан хаха уолаттарыгар барабарыар эрэнэбин. Арена тустуу ыалдьааччыларын уотунан күүһүнэн киэркэйэн көрсүө, быйыл экраннары өссөрбэтиэхтэрэ. Тэрийээччилэр саамай интэриэһинэйин, ол иһигэр сахалар мэтээл иһин хапсыһыыларын турнир киэһэҥҥи чааһыгар хааллардылар. Онно эбии көбүөргэ эдэр оҕолору көрүөхпүт. Инники кэскилэрбитин, оҕолорбутун быйыл киллэриэхпит. 2-3 схватканы оҥорукпут. Атын регионнар, атын регион оҕолорун кытта биһи саха оҕолоро кэлэн киирсиэхтэр, аттан бе интэриэһинэй инникитин Коркиҥҥа кыралаан инник оҕолору эмиэ киллэрэр курдуккуна, оттон показательнай тустуу буолуоҕа. Билиэттэри сайт нөҥүө эбэтэр кассаттан ылыахха сөп. 2 күннээх билиэт сыаната 6,5 тыһыынча. Онтон Өрөгөй кииҥҥэ күүрээннээх хапсыһыылары күөх экранынан биһиги ханаалбыт уонна Саха радиотын долгунугар 2 күн устата быһа эфиргэ көрдөрүөхпүт, иһитиннэриэхпит. Евгения Егорова, Семен Семенов, Саҥа күн. Күүтэбит, кэтэһэбит Коркин турнирын, онутун биһи командабыт төһө бэлэмнээҕий, кимнээх кытталлары уопсанан тэрийиэт түнэн хайдаҕый, ол өттүнэн ону биһиги ыйытаары ыҥырдыбыт Саха Республикатын физическэй культура уонна спорт министрин Леонид Спиридонова. Леонид Николаевич, үтүө сардан. Үтүө сардан. Үтүө сарданнан номнуо дьа кыттааччылар кэлитэлээн эрэллэр. Кимнээх кэлиилэрги дьэ оннотун күн бүгүн кимнээх дьэ кэлиэхтэрэ. Ото күн бүгүн бу Япония командата көтөн кэллэ. Онон буллаана биһи командалар бары үксүлэрэ кэллилэр. Диэххэ тахсын өссө кэлиэхтээхтэр. Билэргит курдук бу Коркин турнира сыллата буолар. Хас сыл аайы биһи хаттан спорду сөбүлээччилэр, тустууну сөбүлээччилэр кэтэһэр күрэхтэһиилэр буолар. Бу таһынан биһиги өссө Роман Дмитриев күрэхтэһиитин ыытабыт, кулун тутар хагалан ыыта сыллата. Онно Павел Пинигин турнира бэсиигэр оҕолорго эмиэ российский турниры оҥоротунан бу үс улахан күрэхтэһиини биһи тустууга Сахабыт сиригэр бу Сахабыт сиригэр спорт сайдарын туһугар оҕолор тустуунан дьарыктаналларыгар диэн улахан бэйэбит оҕолоттарбытыгар спорду сөбүлээччилэргэ анаан тэриллэр күрэхтэһиилэр диэтэх бар. Наһаа үчүгэй. Биһиги биллэн турар бары даҕаны ыалдьабыт командабыт хайдаҕый таһаамай олох. Ото Сахабыт сирин командата уолаттарбыт бары кытталлар. 90 уол кыттыын ылыахтаах. Билэргэ кодоты биһиги лидердарбыт эмиэ бары тустуохтаахтар. Лев Павлов, курдук, Ньургун Сергин, Капрынов Константин курдук бары чулуу уолаттарбыт Виктор Рассадин, Аха эрин чулуу уолаттара бары кыттыыны ыланнар, бэлэригэр, дьиэлэригэр, уоттарыгар, оттон бу дьонугар, сэргэлэригэр хайдах туруктаахтарын көрдөрүөхтэрэ диэммит оттон. Саха спордун сэҥээрээччилэрэ олох күүтэ кэтэһэҕэ сылдьаллар. Өргөй спорт киинигэр билеттер номнуо атыылана тураллар дии. Оттон ити билет туһунан эмиэ этэн кэбиһиэххэ буоллаа дии. То билет онлайн атыланар эмиэ Тотринка эмиэ атыланыаҕа. Онлайн саха концерт .ру диэҥҥэ атыланар. Онуттан күнүнэн ылар булахана 1 тыһыынча. Антон 2 күнү сразу ылар булахана 1,5 тыһыынча атыланар. Ол иһин буллаҕына мин санаабар сыана ти олус хөптөөх. Хөптөөх, удамыр да диэххэ хөбө буолуо. Удамыр да диэххэ хөп, онон буллаҕына кэлэн бачча улахан тэрээһини кэлэн көрөллөрүн көрөөччүлэрин көрөбүт. Оттон билигин ханнык командалар кэлэн номнуо кэтэһэ күүтэ сылдьаллар, оттон эрдэттэн кэлэллэр ордук. Монголлар олох эрдэ кэлбит. Монголлар кэлбиттэрэ уонча хонук буолла. Кинилэр эрдэттэн кэлэннэр манна Сахабыт сирин командатын кытта тэҥҥэ эрчиллэннэр көбүөрү оттон билсэ сылдьаллар. Билсэ сылдьаллар. Онон кинилэр оттон уруткаттан эмиэ урут кэлэннэр наар биһиэхэ күрэхтэһиилэрбитигэр кытталлар, сбордарбытыгар сылдьаллар. Онон ити монголлар командалара оннуттан хаамай элбэх киһилээх диэн этиэххэ наада. Монголлар командалара тас дойдулартан. Ол иһин булаана монголларбыт аҕалары кытта бииргэ чиллээллэрин хөбүлүүллэр диэн. Хаамай дьэ күүтүүлээх, күүстээх диэххэ буолла, бөҕөстөр кимнээх буолаллар иде? Ото биһиэхэ күүстээх бөҕөстөр бу аан дойду оҕолорго эдэр ыччаттарга чемпионнара бааллар, Азия чемпионнара бааллар, ол курдук монголларга бааллар күүстээх тустууктар, Японияҕыттан ити эдэр уолаттар кэлээрлэр, эмиэ Азия чемпионнара бааллар, уонна Киргизияттан эмиэ улахан Азия чемпионнара бааллар. Ол иһин буллаанаттан күүстээх да буолбатахта хорохто үксүлэрэ эдэрдэр. Билэргит курдук биһи Коркин турнирбытыгар олимпийскай чемпионнар олимпийский чемпион буола иликтерине кэлэннэр үксүлэрэ кыттыбыттара. Хасан Ездани курдук тустууктар кэлэннэр манна туста дьаннар бээлэрин көрдөрөн барбыт күрэхтэһиилэрэ буолла. Ол иһин буоллаҕына бу Коркин турнирыттан рождаются чемпионы будущие диэххэ даже этиэххэ хэптиэм. Атын иһин бир киһи биле маннык холобура көрөр ди хас биирдии киһиэхэ фавориттардаах. Онуттан эн тус санааҕар бэйэн кэттээн көрүүгүнэн кими холобура этиэххэ хөбүй эбэтэр бары тэҥнэр дуу? Биһиги оттон бэйэбит уолаттарбытыгар эдьиэ булла. Лев Павловпытыгар, онон Константин Капрыновпытыгар, ити лидер уолаттарбыт элбэхтэр була. Авиалаов игин үчүгэй уолаттар бааллар, онон ити уолаттар кыайыахтаахтар. Ата саамай сүрүн утарылаһааччыларбыт кимнээх буоллар этон биле олох киһи куттана көрүөх, эрэхэчиэ көрүөх. Эрэхэчиэ. Эппитим курдук Монгол а биһиги кыйахтаах Монголия командаты күүстээх ати барларын аҕаллар. Эдэр ыччаттарын да аҕаллар, улахан дьоннорун да аҕаллар. Японецтарбыт эталаба. Билигин аан дойдуга Япония биир саамай күүстээх команданан биллэр. Онон буллаан Япония эдэр да уолаттара олох чаҕылхай буолуохтаахтар. Ото же бу бөҕөстөргө де уолаттарга бу Дмитрий Петрович Коркин бэйэтин бу мастерствотын, ньымаларын көрдөрөр билиһиннэр бир кини аатын суолун билиһиннэрэр эмиэ выставкалар тэрээһиннэр эмиэ туспа буолаллара буолуо дии. Ото биһиэхэ ол икки этажка эмиэ аты оҕутуу булуохтаах, оннуттан таһынан тохпут Дмитрий Петрович Коркиҥҥа бэйэтигэр памятнигар тиийэн сыллата сибэкки уурааһына буолар, ыалдьыттарбытыгар оттон Дмитрий Петрович туһунан көрдөрүөхтээхпит, кэпсиэхтээхпит. Ол иһин буоллаҕа тэрээһиннэр буолаллар. Оттон судейскай коллегия буолуохтаах, ити курдук оттон буолар күрэхтэһиибит үксэ. Дьону эргэнин ырыахха. Оттон дьону эргини бу бары көрө билэ дьоллор сыллата буоллар, анан буоллаҕына быйыл оттон сыллата биһиги тупсарабыт ити тугу тэрээһинин. Таха хайара уопсайынан күүскэ тэрийэр туох баар күрэхтэһиилэрэ бараларын, онон бу күрэхтэһиини кэлэн көрөргүтүгэр биһиги ырабыт. Наһаа үчүгэй. Махтал. Онотук бу тэрээһин үрдүк таһымҥа аастын диэн баҕарабыт. Биһиттэн ыалдьабыт уолаттарбытыгар, онтон биһиги эмиэ көрдөрүөхпүт. Сылаас сыһыан, сырдык санаа саҥа күннүүн сайын кэллин, сырдык үөрүү куоһан ылан, сирдээх дьолго тирдээн истин, чэгиэн олох чэчирээтин күндү көрөөччүлэрбит. Оннук чэбдик салгыннаах кыһыҥҥы үтүө мааны хасырданан күндү көрөөччүлэрбит. Саҥа чааспытыгар үктэннибит, хасырда 8 чаас буолла, онон дьэ билигин өссө эмиэ 1 чаас устата биһигинниин бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Сонуннаргытын уонна үтүө тылларгытын эҕэрдэлэргитин биһиги нүөмэрбитигэр суруйуҥ, ханнык сыһыарыылар нөҥүө суруйаргытын билэҕит, биһиги этэрбит наадата суох. Онон дьэ күүтэбит хото эһиги хаартыскалаах илдьиттэргитин, эбэтэр сонуннаргытын. Халлаамыт биллэ тымныйда, онон дьэ халыҥнык таҥна сылдьыҥ, массыыналаахтар тома тэрилгитин эмэ үчүгэйдик көрүнэ сылдьыҥ, ыксаабакка тиэтэйбэккэ, бүгүҥҥү күҥҥэ барыта санаа хоту табыллан иһэригэр биһи баҕарабыт. Билигин күн-дьыл туругун эһиэхэ сырдатабыт. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнү сүрбэ биир, илин эҥэр хүрбэ сэттэ, соҕуруу улуустарга тоҕус, Бүлүү бөлөх улуустарга сүрбэ алта, Өлүөнэ алын тардыытынан хүрбэ түөрт, арҕаа улуустарга хүрбэ икки, Халыма Индигир улуустарга сүрбэ сэттэ, Дьааҥыга 34, хотугулар арҕаа улуустарга 30. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска үрбэ 9 градус тымныы, салгын баттааһына 751 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка сүрбэ 5 градус тымныы. Күндү көрөөччүлэрбит, бу чааска биһиэхэ кыайыы көтөллөөх ситиһии сонуннаах дьэ хатастар кэлээри сылдьаллар, ырыаларын тойуктарын биһиэхэ бэлэхтиэхтэрэ. Егор Шишигин сырдык кириһигэр анаан быыстапка туһунан бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Бу манна киһи тугу көрөн сөбүй, кимнээхтэр эллэрий. Онтон Егор Шишигин туһунан эмиэ ахтан санаан ааһыахпыт, эһиэхэ анаан кэпсиэхпит. Оннук үтүө дьоммут ааттарын биһиги өрүүтүн өрө тута, үйэтитэ сылдьыаҕыҥ, бэйэ-бэйэҕэ харыстабыллаах сыһыаммытын хаһан даҕаны умнумуоҕуҥ. Билигин сарсыардааҥы өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннара. Саха сири информационный биэрии сарсыардааҥы таарытын көрөҕүт. Студия Алексей Степанов үлэлиибин. Үтүө сырдата. Кэнники 5 сылга республикаҕа 102 мэдиссиинэ эбийиэгэ үлэҕэ киирдэ. Маннык үлэ Россия президенэ Владимир Путин көҕүлээбит Доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак уонна уһун уонна көхтөөх суол национальнай бырайыагы олоххо киллэрии көмөтүнэн киирдэ. Ол курдук Бүлүүгэ, Ытык Күөлгэ, Хонууга, Чурапчыга, Уус Майаҕа бөдөҥ балыыһалар, онкодиспансер, радиологическай корпуһа, ураты медицинскэй кииннэр, сүрэх-тымыр уонна онкология кииннэрэ тутуллан үлэҕэ киирдилэр. Ону таһынан оройуоннарга сүүсчэкэ ахсааннаах быраас амбулаторията уонна фельдшерскай-акушерскай пуун тутулунна. Үлэлиир балыыһалары саҥардыы күүскэ барар биоһөнүс объекка хапытаалынай өрөмүөн үлэтэ түмүктэннэ. 12 Евразиятааҕы симпозиум сүүстэн тахса учуонай биир сиргэ түмтэ. Ол курдук киин куоракка Россия бөдөҥ техническэй институттарын исписэлиистэрэ кэллилэр. Тэрээһин сүрүн соруга тыйыс килиимэттээх сиргэ-уокка техническэй ситими туһаныы ньыматын дьүүллэһии буолар. Хас да күн устата кыттааччылар опыт үллэстиэхтэрэ, тустаах боппуруос тула кэпсэтиэхтэрэ, санаа атастаһыахтара. Биһи бүгүн эмиэ бу биһигини кытта бииргэ үлэлиир биһиги коллегаларбытын кытта сүбэлэһиэхпитин баҕарабыт. Бу төгүрүк остуолларга биһиги коллегаларбыт бу биһиги дойдубут Россия элбэх муннуктарыттан, элбэх научнай оскуолаларыттан, элбэх институттарыттан кэлэн биһигини кытта биһиги үлэбит түмүгүн чинчийиэхтэрэ, ырытыахтара уонна сүрүнэ бу иннибитигэр өссө туох сыаллар, хоруктар баалларый, олору быһаарыахпытын наада. Бүлүү куоратыгар 32 мегаватт кыамталаах газ поршневой электростанция биэгин бырайыактыырга үлэ бара турар. Ол наадатыгар Дьокуускай куораттан хапытаалынай тутуу компаниятын эксперттэрэ кэлэн үлэ тэтимин билистилэр, улуус куорат дьаһалтатын бэрэстэбиитэллэрэ итиэннэ сир-уот тэрилтэтин салайааччыларын кытта улахан мунньах ыытылынна. Манна бырайыактааһыны, техническэй боппуруостары уонна бэлэмнээһин докумуоннарын ырытыстылар. Бүлүү оройуонугар газопоршневой электростанция тутуута май ыйтан 2006 сылтан хааланар. Бу тутуу улахан күүстээх үлэни ирдиир. Уопу барар кэлэр аварийнай случайдар буолаллар. Электроэнергия энергоснабжение район киэнэ Вилюйскай ГЭСтэн кэлэр. Биһи газопоршневой туттахпытына райоҥҥа киирдэҕинэ биһи ол сүрүн энергоснабжение вопроһун быһаарыы этибит. Хомус алыптаах дорҕооно диэн ааттаммыт бастакы улуустааҕы авторскай хомус куонкуруһун Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Филипп Охлопков аатынан Майа орто оскуолатыгар ыытыллар. Онуоха ааптарынан импровизатор хомусчут Лука Турнин стипендиата, фольклор куруһуогун салайааччыта Игорь Игнатьев буолар. Куонкуруска улуустан 200 оҕо кэлэн кыттыыны ылла. Аллараа Бэстээхтэн Сказка уһуйаантан 12 кырачаан хомусчут аан бастыгытын улахан сыанаҕа таҕыстылар. Уһуйааҥҥа Кыымчаан фольклорнай куруһуогу сүүрбэттэн тахса сыл опыттаах педагог Мария Герасимова салайар. Оҕолору оһуохайга, тойукка, олоҥхону толорууга уонна хомуска уһуйан айымньылаахтык үлэлииллэр. Дэриэбинэттэн кэлии оҕо элбиир, араас сиртэн кэлэр. Ото биһиги уһуйааммытыгар сказка уһуйааҥҥа үксүтэ саха оҕото диэххэ сөп. Хомуска түөттэриттэн бастаан хомуһу билиннэрии, хомуһу хайдах тутуу, хомуһу иһитиннэрии иҥин быһыытынан дьарыктаан баран сыыйа сыл бүтүүтүгэр хомуска оҕустаран баран онтон биэстэриттэн чопчу олох оҕустаран дьарык күрэхтэргэ кытыннарар. Уоннаттан оскуолаҕа хомустуур, чабырҕахтыыр, тойуктуур оҕолору иитэн таһаарарбыттан мин астынабын. Онон преемственно биир ситимнээхтик үлэлиибит. Кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Нам улууһун партизан нэһилиэгиттэн үтүө хонун нары кэлэллэр. Ол курдук бэйэ көҕүлээһин программа нэһилиэктэргэ олус үчүгэй, нэһилиэк социальнай олоҕу тупсуутугар олус туһалаах. Барыта бэйэбит куоластаабыппытынан ыытыллар. Ол чэрчитинэн үлэ бөҕө барда. Уулуссалары сырдатыы, уу баһар массыына ылыыта, уу ситимин үлэтэ лаппа тубуста. 2026 сыл нэһилиэнньэ суол оҥоһуутун талла. Онон республикабыт үбүн министерствотыгар махтал буоллун диэн Алексей Зырянов суруйар нэһилиэк баһылыга. Дьэ, ото бу ППМИ бырагырааммата баар буолан дии, бу Хакабыт сиригэр, нэһилиэктэргэ, улуустарга саҥа тутуулар дьэндэйэллэр уонна олохтоохторго бэртээхэй условия оҥоһуллар, олохтонор буоллаҕа дии. Онон наһаа үчүгэй бу курдук эһиги эмиэ күндү көрөөччүлэрбит сонуннаргытын, илдьиттэргитин биһиэхэ манна суруйа ыыта олоруоххутун сөп. Халлаан тымныйда диэбиттэр чахчы да маннык билгэлииллэр дьэ хорох-хорохтор холобура куоска өрө тэбэн били маннык ыһытар буоллаҕына хасын үчүгэй сылаас күн буолар диэн. Онтон маннык ыта тымныы диэн. Кыһыны быһа токуруйара булуу да. Аха, дьэ, хотон халлааммыт дьэ тымныйда, кыһыммыт бэйэтин биллэрэн иһэр буоллаа диэн, аа үчүгэй бэйэтэ эмиэ туспа көстүү, оннуттан тымныйахтаах да буоллаа дии. Онтон аха, саха телевидениетыгар дьэ үгүс көрөөччү сөбүлүүр биир бастыҥ биэриитинэн үҥкүүлээ биэрии буолар. Ону дьэ үҥкүүлээ бастакы биэриитэ таҕыста, оннуттан уолбутун көрбүт буолуохтааххыт дии дьэ күндү көрөөччүлэрбит. Хас субуота ахсын долгуйу да долгуйу, хас киэһэ ахсын бэлэмнэнии да бэлэмнэнии. Дьэ, дьэ. Ис кухнята хайдах эбитий Дьулус кыттааччы быһыытынан хайдах эбитий дьэ. Барыта олох биле туох долгуйуу, жеребьевка нөҥүө холобура бу иккис түһүмэх народнай буолар. Кэлэр үҥкүүнү талаган жеребьевка быһыытынан паарабытын талбыппыт. Барыта олох билинник. Уоннаттан биллэн турар бэлэмнээн күн аайы бары үлэлииллэр, киэһэрэн бэлэмнэҕин, элби хылайаҕын, онтон үҥкүү үөрэтэр диэн наһаа ыарахан эбит. Мин урут аанньа ахыйбат этим. Үҥкүүлүүр этиҥ дуо? Оох буллаҕа дии, оох. Туохха эрэ, биле. Тын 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 тын. Көннөрү дии. Дьиэтээҕи үҥкүү. Дьиэтээҕи үҥкүү. Ханна да биле туохтарга баҕар бээтинсэ киһи барыахпын сөбө булу эрээри билин холбора бин народный инкыйан үҥкүүлээбэппин хэп. Ансамблга ин хаһан да үҥкүүлээбэтэҕин. Счетук нэһиилэ үөрэтэбин. Үҥкүү үөрэтэр диэн наһаа ыарахан эбит. Хас биирдии хамсаныын чочуйуохха нааданын хадьар үҥкүүһүттэрин наһаа убаастыы көрдүм. Олох Улахан үлэттэн тахсар. Улахан үлэттэн тахсар. Онон дьэ үҥкүүлээ бырайыак хас суббота ахсын буолар. Дэлби долгуйа сылдьабыт. Долгуйан туйбатаҕым 5 күн буолла. Ото бу хуотатааҕы үҥкүүгүн бэлэмнэ дьаан билигин өйгөр баар диэ. Оох, билигин өйбөр хоох. Бүгүн киэһэ эмиэ барыахтаахпын. Онуттан Күн аайы күн аайы дьарык дьарык дьарык. Күн аайы дьарык. Арыта Коркин турнира буоларынан ибээстээн бу субботаҕа үҥкүүлэ киэһэ аҕыс чааска тахсар. Киэһэ аҕыс чааска тахсар. Онон бүтэрээххитий. Оны дьэ куоластааһын саҕаланар. Холобура, Чулус куһаҕаннык бэлэмнэнэн эбэтэр Дьүллүүр сүбэ арай кыайан хайаабатах, үчүгдүн күлээбэтэх буоллаҕына дьүллүүр сүбэ баалы намыһах холбор туруорун сөп. Буолар түгэнигэр? Оннук түгэнигэр куоластааһын көмөтүнэн көрөөччүлэр таһаарыахтарын сөп. Холобура, аҕыйах баалы туруорда уонна эйигин туоратаары гынналар сөп. Туоратаары гыммыттарын былааны хоох туораппак Эһи паараны быыһыан сөп, көрөөччү куоласка элбэх диэн. Аны көрөччү куолаһа саамай туох-туох да дьүүллүүр сүбэни истибэт, олох кимэн киирэ турар, бара турар хэп. Онон күндэ отор куоластыаххытын сөп миэхэ. Миэхэ. Отон хөбүлүүр параҕатыгар туох да Ол күстээхтик этте диэххэ. Көрөччүлэрин барыларын куоластаппыт үйден. Ото ол тугар дьулус олох күстээхтик бэлэмнэнэҕи. Кых баарынан билэр. Үлэ кэнниттэ хасыр да дьэ эрдэ туран баран киэһэтин барангын үҥкүүлээн дьэ ойон тэбэн көрөөччүлэргин дьэ үөрдээригин бэлэмнэнэр буоллаан дьэ. Онон наһаа үчүгэй дьэ бу үҥкүүлээ бырайык дьон сэргэ хөбүлүүр, көрөр, кэтиир уонна норуот талааннарыттан көннөр арыллаллар. Үҥкүүлээбэт да киһи үҥкүүлүөн сөп дии. Баҕар булгут аны кыайыан сөп. Онон көрөөрүн хас субуотасыны Дьэрэ, күндү көрөөччүлэрбит билигин Амтан рубриканы көрүөххэ. Бүгүн биһиги иэдьэгэйтэн минньигэс ватрушка астыахпыт. Биһиэхэ наада 180 грамм иэдьэгэй, биир сымыыт уонна саахар. Барытын булкуйабыт. Салгыы 70 грамм бурдук, чайная ложка аҥаара разрыхлитель кутабыт. Тиэстэҕэ маарынныыр диэри булкуйабыт уонна шарик курдук төкүнүтэбит. Ол кэннэ тиэстэбитин үс тэҥ чааска арааран баран пергамеҥҥа уурабыт. Шариктарбытын лэппэтэбит, видеоҕа курдук ортотунан чааскынан баттаан биэрэбит. Онно биир столовай ложка йогурт кутабыт. Бэйэҕит көрөргүтүнэн кэргэтиэххитин сөп. Духовкаҕа 180 градуска 30 мүнүүтэҕэ буһарабыт, аҕыйах мүнүүтэ иһигэр маннык минньигэс иэдьэгэйтэн ватрушкастыахха сөп. Минньигэстик аһааҥ. Билиҥҥи кэмҥэ суруналыыстар командировкаҕа баран кэлэрбит уустуктаах. Буолаары буолан сөмөлүөтүнэн эрэ тиийэр ыраах улуустарга. Онон бу саас түгэн түбэһэн Дьааҥы улууһугар бара сылдьыбыппыт хас биирдии түгэнэ Бурааннаах боотурдар сыыдам көлөлөргөр олорсон Киһилээххэ тахса сылдьыыбыт, оҕолор көҥүл тустууга сытыы хапсыһыыларын да көрүүбүт, баай ис хоһоонноох кыраайы үөрэтэр түмэлтэн саҥа кэпсээни да илдьэ кэлиибит, Верхоянскай куорат бэлиэ томтордорун да билсиибит олус күндүлэр уонна сонуннар. Саха суолугар Дьааҥыга биир айантан үһүс биэрии. Саха телевидениетын ханаалыгар сэтинньи 16 күнүгэр өрөбүлгэ сарсыарда 11 чаастан, хатылааһынын сэтинньи 25 күнүгэр күнүс 3 чаастан көрүҥ, сэргээҥ. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, Рудольф Нуреев диэн балеты искусство быһыытынан саҥа үрдүк таһымҥа таһаарбыт улуу артыыс буолар кини аатын билбэт киһи суоҕа буолуо бука диэн. Бу күннэргэ Нуреев дойдутугар Уфа куоракка дойду керларнааҕы хореографическай үөрэх кыһаларын бэстибээлэ буолла. Саха сиринээҕи балетнай колледж манна ситиһиилээхтик кытынна. Көрүөххэ. Малый Нуреевский дойдулар икки ардыларынааҕы хореографическай үөрэх кыһаларын бэстибээлэ алтыс төгүлүн бэйэтин тула араас дойдулартан, куораттартан балет тэтиминэн тыынар, олорор педагогтары, артыыстары, оҕолору түмэн улахан үҥкүү өрөгөйө буолан ааста. Олох туһалаах, интэриэһинэй, наһаа үчүгэй мастер-класстар буолан ааспыттара. Онну биллиилээх учууталлар үөрэппиттэрэ. Москва куораттан, Санкт-Петербург куораттан алтыһын буолла бу фестиваль. Бастакытын 2013 сыллаахха буолбута. Онтон икки жыл буола-буола хатыланар. Аны хайдан иһэр, улаатан иһэр фестиваль. Биһи сыраай сылдьабыт. Ону учутал даҕаны наар үөрэниэн наада. Аны биһи көрөбүт, уна тугу хайдах оҕоҕо тириэртэххэ маннык движение хайдах хамсаныы маннык хайдах оҥоһулларын ол оччоҕо бу кини хөп маннык эттэҕинэ оҕоҕо тиийэр эбит уонна оччону оҕо үчүгэйдик сөпкө өйдөөн оҥорор эбит диэн методическай атын дьоннор сыыһаларын көрдөххө эмиэ киһи үөрэнэр онтон атын дьоннор атын оскуолалар үчүгэй баайтык үҥкүүлүүллэрин көрдөххө эмиэ киһи хайдах оннук гыналлар эбитин эмиэ киһи үөрэнэр Галаконцертка наһаа үчүгэй нүөмэрдэр этэ. Классическай нүөмэрдэр, современный нүөмэрдэр, уонна народно-сценическайдар. Ону киһи көрөн дуоһуйар, үөрэр уонна үөрэнэр. Белоруссия, Узбекистан, Грузия, Казахстан, Кыргызстан бастыҥ кыһалара кэлэн опыт атастаһан бардылар. Дьокуускайдааҕы балет оскуолатын аатыттан үгүс идэлээх күрэхтэр лауреаттара, кыайыылаахтара, талааннаах кэскиллээх ыччаттар Эйнара Таркова уонна Алексей Ноговицын кыттан кэллилэр. Агриппина Яковлевна Ваганова аатынан Санкт-Петербургтааҕы балет академиятын учуутала Ирина Ивановна Батаева ыыппыта мастер-классы. Кини академическай оскуола толору техникатыгар уонна стилевой уратыларыгар болҕомтотун уурар. Дон Кихот балетын астынабын на Китри оруолун үҥкүүлэхпин баарабын. Мастер-класска уолаттарга атын баай урок биэрбиттэрэ. Итальянский Фитон Миоцци диэн учуутал көрбүтэ. Мариинский театр чулуу үҥкүүһүтэ академия Питерга академияҕа учуутал эми. Ол урога атын баай этэ. Элиигэ акцент биэрбитэ, оннук маннык движениены атыны биэрбитэ. Биһиги оскуолабыт үөрэнээччилэрэ Эйнара уонна Алеша бииргэ современный үҥкүүнү толордулар. Үҥкүү аата «Остуоруйа» диэн Өлүөнэ очуостарын уруһуйдарын туһунан үҥкүү. Бу үҥкүүнү дьоннор олус сөбүлээтилэр, сэргээтилэр уонна сөхтүлэр. Бу биһиги сахалыы культураны хайдах курдук аныгылыы үҥкүүгэ көрдөрүөхпүтүн сөп диэн. Ити курдук ааттаах-суоллаах уһуйааччылар сатабылларыттан, опыттарыттан оҕолор эрэ буолбакка педагогтар кытта үллэстэн астынан бардылар. Улуу Рудольф Нуреев аата-суола аар-саарга кэнэҕэскитин да ааттана туруоҕа. Мария Павлова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, өрөспүүбүлүкэбит кырдьаҕас бас-көс түмэлин, саха түмэлин өр сылларга айымньылаахтык, таһаарыылаахтык салайан кэлбит биллиилээх кыраайы үөрэтээччи, учуонай, общественнай деятель, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Егор Спиридонович Шишигин бүгүн күн сирин көрбүт бэлиэ күнэ буоларынан кини аатын үйэтитэр сыаллаах бу күннэргэ дьэ быыстапка саҕаланар бу туһунан биһиги ыалдьыттарбытын кытары сэһэргээбит. Саха түмэлин директора Ил Түмэн депутата Николай Бугаев ыалдьыттыыр. Итиэннэ Саха түмэлигэр билим сүрүн үлэһитэ, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Айталина Решетникова үтүө сырынан. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан дьэ бүгүн бу анаан-минээн дьэ төрөөбүт күнэ бу Егор Шишигин күн сирин көрбүт күнэ буолар. Онон дьэ кини бастаан бу киһи быһыытынан, салайааччы киһи быһыытынан ахтан санаан аһыахха дьэ. Егор Петрович тон улахан бу Россия музейдарыгар улахан үлэни оҥорбут киһи. Кини биһиги музейбиттэр 1976 сыллаахха директор булбута. 76 92 сыллардахха, уонна 2003 сылтан 2019 сылга дылы. Онон бу последний күннэрэ дылы биһи музейбитер үлэһдибита, аҕа научный сотруднигынан. Кини Россия союзтарын президиумун членэ этэ. Бу Россия үрдүнэн музейдар олус убастыыр, сүгүрүйэр киһилэр этэ. Биһиги музейбытыгар оттон өр кэм директордааҕы буолан, олус үчүгэй коллективы хомуйан, специалисттары хомуйан, бэйэтэ киһи быһыытынан олус боростуой киһитэ уонна дьиннээх руководитель миэхэ элбэҕи үөрэппитэ миигин уонна бу кини үлэлэрэ кини хаҕалаабыт үлэтэ бу краеведениеҕа да буоллун музейнай да үлэҕэ буоллун ол барыта билигин халҕадан бара турар биһиги оттон олус уохтубут директорбытын онно кини оттон эппитинэн кини бу оҥорбут вектордарынан музейбыт билин даҕаны сайда үлэлии турар. Ата дьэ бүгүҥҥү быыстапка туһунан кылгастык аһырдатыахха көрөөччүлэрбитигэр анаан аата эмиэ ураты дии кабинет редкости диэн ааттаабыккыт тоҕо? Аата ураты кабинет редкости диэн уонна все скобка маннык диэн суруктаах памяти любимого директора Егора Спиридоновича Шишигина диэн. Биһи кинини бука бар коллектив, сүүстэн тахха киһилээх коллектив. Кини биһиэхэ отучча сыл директордаабыта. Ити курдук ааттаах быыстапканы мин холобура хаһан даҕаны Россиян истэрикпин быһылаха. Биһи кини бука бары сөбүлүүр этибит. Букатын үөрэ-көтө үлэбитигэр кэлэр этибит. Кини биһитини үөрэ-көтө көрсөр этэ. Маннык атмосферабыт олус үчүгэй этэ. Инде гынан биһиги бу выставкаҕа бука бары турунаммыт үчүгэй баайтык үлэлээтибит. Кабинет редкости диэн. Редкость диэн ол аата дэҥҥэ көстөр Эриэккэс диэн буолар буоллаа дии. Бу выставкаҕа биһиги туруордубут эриэккэс кырдьык мээнэ музейга суох малларбытын фондаттан таһаарыммыт. Ол ону Егор Спиридонович наһаа бүлүүр баҕарар этэ кини. Бартын мунньаан үчүгэй батык чөкөтөн диэн. Билин биллэн туран залбыт кыра оҕус ол иһин олус бартын таһаарбатыбыт. Уонна эриэккэс диэн дэҥҥэ тахсар диэн экспонаттар. Орох экспонаттар чахчы туох да темаҕа түбэспэккэлэр тахсыбакка хаалааччылар. Ол оннук экспонаттары таһаардыбыт. Ону таһынан бу Егор Спиридонович тус бэйэтэ сүүрэн-көтөн хантан эрэ булбут коллекцияларын хороҕун көрдөрдүбүт. Холобура, Федот Григорьевич, профессор Федот Григорьевич Сафронов орден металл манньыат коллекциялаах этэ. Ону кини суох буолбутунан Егор Спиридонович, кини Егор Спиридонович салайааччыта, научнай салайааччыта. Егор Спиридонович оҕолорун кытары кэпсэтэн 500-тэн тахса орден металл хаччы коллекцията биһиги музейбытыгар буор босхо кэлбитэ. Антон Мэҥэ Хаҥаласка биир Федоров диэн киһи үрдээх элбэх 16 үйэ, 19 үйэ мас иһиттэрин мунньубут эбит. Ону истэн баран Егор Спиридонович эмиэ кэпсэтэн, ол хаҕана эмиэ Ил Түмэн депутата Константин Константинович Ильковскайынан атыылаһыннаран биһиги музейбытыгар бэлэхтэппитэ. Аны туран хотуур коллекцията бар улахан баҕайы буолбат ханна даҕаны Россияҕа давһуох коллекция. 164 хотууру туохха Марк Сливцов диэн Бэрдьигэстээххэ горнай киһитэ мунньубут эбит. Арааһынай 164 хотуур. Араас омук хотуура, ол быыһыгар саха былыргы хотуурдара, нуучча российскай бускап хотуурдара. Ол ону Ил Түмэн просто икки сылы быһа туруорсан Егор Спиридонович атыылаһыннарбыта. Уонна биһиги музейбытыгар ол эмиэ киирэн хараллан сытар. Онтон биллэн туран биһи хасса да көрдөрбүппүт. Бу быыстапка эмиэ киллэрдибит. Онон биһиэхэ 16 үйэҕэ көрдөрүллүбүт, хуруллубут Екатерина II докумуонуттан хагалаан, Уох онтон буолбатах, стегозавртан хагалаан элбэх туохтар 30 миллион сыл анараа өттүгэр баар буола сылдьыбыт стегозавр лаппаакыта ханнык да музейга суох бу биһиэхэ саха сиригэр биһиэхэ бар онтон саҕалаан чэ бу бүгүҥҥү күҥҥэ дылы саамай эриэккэс дэҥҥэ көстөр экспонаттарбытын таһаардыбыт Егор Спиридоновичтын убаастаан кини баҕа санаатын толорон диэбит курдук уонна биллэн туран Егор Спиридонович туһунан элбэх хаартыскалар киинэлэр урукку уһуллубут передачалар көстүөхтэрэ Оннотон кини аатын бу үйэтитэргэ диэн биир бастыҥ хамсааһынынан буолар буоллаа дии Николай Дмитриевич. Вот Егор Петрович оны бәтэ ме бәтэ туспа көрүүлээх киһитэ бу холобур ити Россия историятын уларыта тааһын булбута кыра кэмҥэ ол онну кини утарар этэ бу историябыт биһи историябытынан киэҥ туттуохтаахпыт ол ол курдук буолуохтаах диэн уонна холобур кини түмэл диэн тылы наһаа сөбүлээбэт этэ Түмэл диэн бу түмэр эрэ диэн. Склад курдук буолар диэн. Онтон музей диэн буолла, то храм наук, храм муз диэн буолар була. Ол олата бу кэлбит экспонаты биһиги чинчийиэхтээхпит, дьоҥҥо көрдөрүөхтээхпит, ол түмэн эрэ ытыахтаахпыт диэн. Оннук диэн этэр этэ, онтон международная апла онно музей диэн. Онтон билигин бу үйэтитии вопроһунан үллэ сылдьабыт, аймахтарын кытта билигин бу кинигэ тахсыахтаах, онно аймахтарын кытта үллэ сылдьабыт. Биһиги онно Краеведение олус улахан кини үлэлэри ыыппыта. Онон краеведтарга диэн бу бэлиэ знак оҥоруохтаахпыт. Ону ону эмиэ чинчийэ сылдьабыт. Уонна онтон бу бээтин дойдутугар Мэхаласка Тараҕайга эмиэ бу үйэтитии боппуруоһунан үлэлэһэ сылдьаллар. Быыстапка төһөр туруоҕай? Быыстапкабыт бу Саҥа дьылга дылы туруоҕа. Кэлэн олох көрүөххүтүн Бүгүн үс чаастан аһыллар. Бүгүн үс чаастан аһыллар. Онтон харсыҥҥаттан да дьэ тигинэччи хара хастырдаттан музей хабыллыар дылы хаҥа дьылга дылы буланнаахпыт. Үчүгэй. Николай Дмитриевич олом миигин элбэххэ үөрэттэ гин диэтин дии биир түгэни ханаал таһаамай олох. Онтон арай биирдэ мин ыйыттым Егор Петрович абааһы бар ду диэтим. Ону олус интириэһирдик эппиэттээбитэ. Ону үс чааска кэлбит дьон истиэхтэрэ. Ана эппэппит публично. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүн үс чаастан. Бүгүн үс чаастан. Ол истэн олордум. Абаһы кэлэн билээриҥ диэри. Бу туттан тахха музейга директордаабыт киһи эппитин мен кэпсиэҕим. Наһаан тренер. Бүгүн бары барарга махтал. Онуттан дьэ бу курдук аатын үөтэргит чахчы кэрэхсэбиллээх диэн этэбит. Онон күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Сүдү киһи аатын сүгүрүйэн, бэлиэтээн бүгүн үс чаастан Егор Спиридонович Шишигиҥҥа аналлаах бэлиэ тэрээһиҥҥэ кэлиҥ, сылдьыҥ диэн ыҥырабыт. Билигин Саха телевидениетыгар кылгас угуйук биһиги ханаалбытын арахсымаҥ, кэпсиирбит көрдөрүлүбүт өссө элбэх. Сонуну салгыыбын. Тимир көлө уматыгын быстах кэмҥэ хааччахтыахтара. 2025 сылга ньиэби оҥорор собуоттар үлэлэрэ тохтуу сылдьыбыта. Ол бензин уматыга тиийбэтигэр тириэрдибитэ. Ол иһин ньиэби оҥорор собуоттартан ньиэп бородууктатын улаханнык хойутаан тиэйдилэр, онон бөдөҥ Саханефтегаз быыт тэрилтэ баазаларыгар уматык тиийбэт балаһыанньата үөскээтэ. Хааччахтааһын биир транспорга 10 лиитирэ эрэ буолуоҕа. Онтон олоҕу-дьаһаҕы хааччыйар уонна улуустар сүрүн тэрилтэлэригэр уматыгы биэрии хааччахтаммат. Үөһээ Бүлүү улууһугар 4 тоннаҕа диэри уйуктаах тимир көлөҕө суол арылынна. Алтынньыйтан саҕалаан муҥу халыҥатан бэлэмнээн кыһыҥҥы суол үлэтин саҕалаабыттара. Билигин Кэлтэгэй Чаллыр учаастагар хас да сиринэн тургутан көрдүлэр. Көрдөрүү бары ирдэбилгэ толору эппиэттиир диэн быһаардылар. Федеральнай суол арыллыар диэри Эбэҥ нэһилиэктэри уонна ыаллыы сытар улуустарын олохтоохторугар олус абыраллаах буолла. Бу үлэни иккис сылынан улуус үбүлээн ыытар. Былырыын 15 ноябка арыллыбыта, быйыл эрдэлээтибит, онус ноябка. Мууспут халыҥа кыччаабыта 32 сантиметр халыҥна, ол иһин 4 тоннаҕа дылы көҥүллээтибит. Уолбут уһуна 3 километр, оны кэтитэ 6 метр буолар. Нэһилиэнньэ хаайтарбатын диэн федеральнай переправа аһыллыар дылы арылынна. Миннэйгэ пилота суох көтөр аппарат оператордарын үөрэтии бастакы кууруһа ситиһиилээхтик түмүктэннэ. Ол курдук араас эйгэҕэ үлэлиир 16 специалист саҥа идэни баһылаатылар. Саҥата эттэххэ, оройуоҥҥа пилота суох көтөр аппарат киинэ-киинэ быйыл балаҕан ыйыгар арыллыбыта. Бу инновационнай бырайыак кадрдар национальнай бырайыак чэрчитинэн олоххо киирдэ. Кыттааччылар үөрэҕи толору босхо аастылар. Үс нэдиэлэ устата дроннары хайдах көрөргө, салайарга уонна үлэлэтэргэ үөрэннилэр. Бу куурустар нэһилиэнньэҕэ саҥа эрэллээх идэни ыларга уонна сыыппара сайдыытын кытта тэҥҥэ хардыылыырга улахан кыаҕы биэрдилэр. Компьютерга олорон симуляторга үөрэннэххинэ даан бастаан, онтон уже специальный хоско киирэн дьиҥнээх көтөр аппаратынан үөрэниэххэ наада. Олус ыарахан эбит кырдьыгынан эттэххэ. Бастаан телевизорынан көрөргө даҕаны, дьону көрөргө даҕаны судургуга курдук көстөр эрээри, киһи ылла даҕаны көтөн барбат эбит ол. Этэр кылыманнык биир харды хардынан үөрэнэн именно хайдах бу физика сокуонунан, аэродинамика туох бар сокуонунан барытын үөрэтэн, ол именно бу аппарат хайдах көтөрүн онно үөрэнэр эбит. Михаил Шолохов киһи дьылҕата кэпсээнэ сахалыы тылынан Саха театрын сыанатыгар туруоҕа. Сэтинньи 15 күнүгэр Үүнэр көлүөнэ театрын коллективэ режиссер Александр Титигиров туруоруутунан Киһи дьылҕата спектаклин премьерата буолуоҕа. Бу туруоруу Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр дьиэ кэргэнин сүтэрбит суоппар Андрей Соколов олоҕун туһунан кэпсэниэҕэ. Ол кэмнээҕи ыарахан олоҕу чугас дьонун сүтэрбит, санааҕын-оҕо ылларбыт эр киһи дьылҕатын театр артыыстара итэҕэтиилээхтик оонньуулларын көрөөччү илэ хараҕынан көрүөҕэ. Билиҥҥи эдэр ыччаты биһи буттум бу самый главное төрөөбүт дойдуну таптыырга, сүгүрүйэргэ үөрэтиэхтээх буоллахпыт научилитаха патриотизмҥа онон буоллана кинилэр буоллана бу Бу спектаклы көрөн бараннар дьэ чахчы бу чахчы киһи дьылҕата араас да буолар эбит, киһи дьылҕата маннык да буолар эбит диэннэр бэйэлэрин дойдуларын көмүскээччи, дойдуларыгар бэриниилээх буолуохтара диэн саарбахтаабаппын диэн Бу чааска тахса сонуну түмүктүүбүн, салгыы тылы биир идэлээх тэбэ биэрэбин. Атласовтар уһаайбаларыгар күннэҕоттор сүрдээх үчүгэй мэлдьи ону-маны тобулаллар. Холобура булуус бар онно хөп, бары тиийэн көрүөххэ хөп. Оҕолор дьиҥнээх булуус, онуттан биһиги оҕолорбутугар көрдөрүөхтээхпит. Булуус диэн бу маннык. Билигин ата элбэх киһиэхэ холобура дэриэбинэ Дьону бу Дьокуускай куораппытыгар дьэ Атлааһаптар уһаайбаларыгар бу маннык сэдэх көстүү бар, булуус бар, онон оҕолоргутун сиэтэн туран, дьэ күндү төрөппүттэр эбээлэр эһээлэр бараҥҥыт сылдьаарын көрөөрүҥ диэн тураммыт билин көрүөххэ. Саха дьонугар булуус өбүгэ саҕаттан аһы-үөлү хаһаанарга сүрүн ньыма буолара. Атласовтар уһаайбаларыгар булуус тэриллибитэ сүүрбэттэн тахса сыл буолла. Бу кэм устата Саха сирин олохтоохторун, кэлии ыалдьыттарын кэрэхсэбиллээх оҥоһуктарынан сөхтөрөрө. Хамсык кэмигэр тохтуу сылдьан соторутааҕыттан саҥаттан үлэҕэ киирэн ыалдьыттарга булуус аана тэличчэ арылынна. Киритиэр бу 8 метр үрдүктээх, 25 метр уһуннаах улахан икки КАМАЗ дулханы Горнай улууһуттан закастаан ЗХХ-ларга закастааммын бу аҕаламмын саҕалааммын бачча улахан ураһаны бу сүүрбэттэн тахха сыл туох да буолбакка бурдук бу итиибин тымныыбын тутан турар хэптэ. Тымныы оҕус аанын арыйан киирэн аллара түһэбит, биһигини онно мууһунан араас оҥоһуктар күүтэллэр. Ымпыгар-чыымпыгар тиийэ барыта толкуйданан оҥоһуллубут оҥоһуктар чахчы сөхтөрөллөр. Манна булууска оҥоһуулар өбүгэ историятын, үгэһин кэрэһилииллэр. Василий Николаевич бу мууһунан оҥоһуулары барытын бэйэтэ оҥорор. Дьэ булуус диэн оҥордубут. Саха сүнньэ буолла, булууһа суох табыллыбат. Эмиэ түҥ былыргыттан оҥостон аһаан-сиэн, аһын хаһаанан кэлбит сирэ диэн анаан оҥордубут. Уонна саханы саха иһирэ баар диэн өйдөбүл бу остуолбалар. Олору эмиэ дьэ киллэрдибит. Аха. Уонна дьэ бу курдук хас да экспозицияны оҥордубут. Ити муустаах кыһын, холобура биһи кыһыннаах дойду диэн орто туруу дойдуга соҕотох омук буоллахпыт дии. Соҕотох сирбит. Ол иһин буолла итиннэ кыһын туруонун оҥордубут. Арктикабытын боҕаллыбыт. Бу олох былыргы хайаларга өбүгэлэрбит бэлиэлэрэ. Булууска ыалдьыттыы кэлбит дьону маннык кэрэ көстүүлээх таҥастаах көрсөн арыаллыыллар, бу кэтэн турар таҥастара хас биирдиитэ бэйэтэ ураты суолталаах. Аха. Бу Туора Күөл Таатта Мөһүүрэ диэн түмсүүлэрин иистэнньэҥнэрэ отут сибирскэй кырсаттан оҥорбуттар. Бу иннэ буолла саха кырсата, Ити олох сып-сымнаҕас, оттон Сибирскэй диэннэрэ олох кэтит даҕаны бөҕө да буолар эбит. Онтон дьэ Роман Готовцев уус кэлэн дьэ көрдө. Хайда эрэ пустой баҕайы диэтэ, муж маҕан кырса эрэ буоллаа диэ. Дьэ тугу эрэ толкуйдуохха наада диэтэ уонна аҕалла ээ дьэ бу. Муостаах. Аны буоллаҕына муус кыаһаан тыаһын биэрдим диэтэ сөп. Өскөтүн дьэ муус бу маннык тыаһыыр буоллаҕына, бу уунан туолбут муус тыаһа сотору өрүс эстэр диир. Онтон бу буоллаҕына муус тыаһа маннык тыаһыыр буоллаҕына хоту дойду хайаларын төбөлөрө хайыта ыстаналлар, лүһүгүрүү түһэллэр диир. Кини таһыгар хаар куо. Хаар куону буоллаҕына ити хоту Таатта дьахталлара оҥорбуттара. Миэнэ буоллаҕына Сиҥкэн диэн хотун дьахтар Байкал хотуна. Ол аата буоллаҕына туох баар бултара, балыктара барыта ол хотунтан тутулуктаах. Ол ону дьаһахалар кэлэн бараннар чэ эр киһи оҥоруоххайын диэн байанай диэбиттэр. Оттон Василий Николаевич кэтэн турар таҥаһын бэйэтэ оҥостубут. Аар муус бу иччитэ холобура бу муус ууруллай диэт. Ол иһин бу маннык көстүүмү бэйэм толкуйдааммын оҥорон бу тахсыбыта. Ону холобур уонна буолла бу буквально бүгүн бу туохту бүгүн хасыарда бу нерпаттан хотуттан бутуга тири аҕалбыттара дүҥүрдэ оҥорон биэрдиэтэ ону бу оҥорон бараммын бүгүн аҥаа бу оҥороммун холору бу Ол иһин буоллаана бу манта сылтааммын билиэн бу биэс сылынан манна аан дойдутааҕы ойуун таҥаһын эмиэ оҥоробут арбаҕаһы ону оҥороммун кулаатастаһаммын аан дойду музейын манна оҥоруохтаахпын диэн толкуйдуйдубут. Бу курдук өбүгэ историятын сырдатар ымпыгар-чымпыгар тиийэ чочуллубут оҥоһуктардаах булуус ыалдьыттарыгар аана аһаҕас. Чахчы оҕо аймахха эрэ буолбакка дьоҥҥо барытыгар бэртээхэй сынньалаҥ, саҥаны билии-көрүү, аралдьыйыы табыгастаах туһалаах көрүҥэ буолара саарбаҕа суох. Николай Федоров, Андрей Лазарев Саҥа күн. Дьокуускайга Ночь искусств диэн тэрээһин чэрчитинэн анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа дойду туһугар бэйэтин олоҕун толук уурбут Вячеслав Козловскайга быыстапка турда. Ойуулуур дьүһүннүүр түмэл үһүс этээһин эркиннэригэр бииртэн биир чаҕылхай үлэлэр көрдөрүүгэ турбуттар. Бу айымньыларга айылҕа көстүүлэрэ, олох суола, сырдыкка талаһыы ураты кэрэтик ойууламмыттар. Искусство олох уонна туруулаһыы диэн ааттаммыт быыстапкаҕа анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа, дойду туһугар бэйэтин олоҕун толук уурбут дьоруой Вячеслав Козловскай чугас дьоно, аймахтара, доҕотторо, бойобуой табаарыстара уопсастыбаннас мустубуттар. Кэлбит ыалдьыттар бу тэрээһин инникини сырдатар дириҥ суолтатын, дойдуга тапталы күүһүрдэр ураты аналын чопчулаан бэлиэтииллэр. Анал байыаннай операцияҕа бэйэлэрин бу толук уурбут ыччаттарбыт хайдах курдук айылҕаттан айдарыылаахтарын уонна ийэ дойдуларыгар бэриниилээхтэрин көрдөрөр бу диэн этиэххэ наада. Кинилэр бу бэйэлэрэ холобур саха буолалларын быһыытынан ис истэриттэн дойдуларын таптыылларын уонна хайдах курдук кинилэр дьоннорун сөбүлээн таптаан тураннар бу ийэ дойдуну көмүскүү барбыттарын туоһулуур диэн этиэхпин баҕарабын. Вячеслав Александрович Козловскай 1974 сыл муус устар 17 күнүгэр Горнай улууһун Бэрдьигэстээх сэлиэнньэтигэр күн сирин көрбүтэ. Оҕо эрдэҕиттэн спорду өрө тутан, чуолаан боксанан дьарыктанан улааппыт. Эт-хаан сайдыытын кытта айар үлэҕэ эмиэ умсугуйбут. Чугас дьоно гитараҕа оонньуурун, ыллыырын, хоһоон суруйарын иһирэхтик ахталлар. Оттон уруһуй кини айар кутун этитиитэ, өйүн-санаатын дьоҥҥо тиэрдэригэр бастыҥ дьоҕура буолбут. Кыра эрдэттэн аһаа уруһуйдуур этэ. Аан бастаан вообще пластилинынан дьарыктанар этэ. Кыра сылдьан. Онтон дальше уже итинник уруһуйунан дьарыктаммыта. Школаҕа стен газета уруһуйдуур этэ. Итини кыралаан уруһуйдуур этэ. Онтон кэнники ити коронавирус бириэмэтигэр кини онно туохтаабыта. Дьарыктаммыта. Онтон дьэ сүүрбэ сылтан, 19 сылтан уруһуйдуур буолбута. Биэчэргэ ааптар чугас дьонун ыллыктаах тыллара үгүс ыалдьыты долгутта. Бу кини оҕолоро, бииргэ төрөөбүттэрэ, байыаннай дьайыыга бииргэ сылдьыбыт доҕоро уонна күҥҥэ көрдөрбүт күн күбэй ийэтэ. Онон бүгүн наһаа үчүгэй баҕайытык бу ааста мероприятие. Онон бу выставканы мин оҕом чиэһигэр оҥорбут дьоннорго мин махталым сүрдьэн улахан. Саамай бу Влада Владиславовнаҕа махталбын тиэрдэбин. Наһаа үчүгэйдик тэрийбит. Уонна бу үчүгэй баҕайы уруһуйдары бу барытын көрдөрөннөр мин наһаа долгуйдум даҕаны уонна наһаа үөрдүм даҕаны. Вячеслав Козловскай уруһуйдарынан турбут «Искусство, олох уонна туруулаһыы» быыстапка ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ бу ый устатыгар туруоҕа. Онтон тэрийээччилэр баҕа санааларынан ахсынньыга бу тэрээһин Дьоруой төрөөбүт сиригэр Горнайга турара былааннанар. Аскалон Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Дмитрий Ларионович толкуйунан салайбыт санаатынан элбэх ыччат үүнүү-сайдыы суолун тутуспута. Күн бүгүн аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир киэҥ-куоҥ оскуола өрөмүөннэнэн, эбии тутуллан олохтоохтор үөрүүлэрэ икки бүк төгүл улахан. Онон инникини өтө көрбүт уһулуччулаах салайааччы ыра санаата олоххо бүүс-бүтүннүү киирдэ дииллэр. Ытык киһи сыралаах үлэтигэр сүгүрүйэн оскуола иннигэр саҥа сквер туруордулар. Манна Дмитрий Ларионович олорон ааспыт олоҕо, сыралаах үлэтэ кэпсэнэр. Сквер арылларыгар школа дириэктэрэ Алексей Иванович Иванов, көтөр фабрикатын дириэктэрэ Наталья Ивановна Дягилева уонна түөлбэ олохтоохторо, оскуола үөрэнээччилэрэ кыттыыны ыллылар. Кини туһунан үгүс үтүө тыллар этилиннилэр, үлэлээбит сылларын аҕыннылар. Кинилэр сквер Дмитрий Ягодкин аатын ааттата турарыгар уонна дьон-сэргэ сүгүрүйэр сирэ буолуоҕар эрэллэрин эттилэр. Биллиилээх үлэһит биир дойдулаахпыт Дмитрий Илларионович Ягодкин аата хас биирдии куорат олохтооҕун сүрэҕэр тигинэччи тэптин, үлэһит киһи аата ааттаннын. Саха СССР, РСФСР, СССР сүтүөлээх тренерэ Дмитрий Петрович Коркин сырдык кирэһигэр бу кирэһигэр ыытыллар көҥүл тустууга норуоттар иккэрилэринээҕи турнир буолар өтүү күн хаалла, бэлэмнэнии күүстээх. Билигин бу Сахабыт сирин киин куоратыгар спортсмен бөҕөтө кэллэ. Бүгүн номнуо Японияттан бөҕөстөр кэлэллэр, онон дьэ күннэтэ уонна Монголияттан эмиэ номнуо кэлэн күүтэн кэтэһэн аҕайынчаллар. Уон дойдуттан 130 киһи кэлэр күтүллэр уопсайа. Нюргена Егорова сюжетыгар көрүөххэ. Быйылгы турнирга төрүнэн кэлбэтэх Япония бөҕөстөрүн күүтэбит. Спортсменнар визаларын туттулар. Жопоннар бүтэһигин 2016-18 сыллардаахха Коркин турнирин биллэ сэргэхсиппиттэрэ. Кишерге бөлөммүт. Основной медер болта көрөллөрү тугу бир 6-11 кило суда ден основной бир лидердер кетеребит. Көрөпүт була хадда. Курактыгы быха колон агон тогон участник болу хакайрыттан. Онуттан ыяханарынан лидердер бут основной отыр бар киселер. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын тэҥэ тустуу залыгар жарыгы Монголия тустууктара аһаллар. Ааспыт нэдиэлэҕэ бөҕөстөрү туруктарын, бэлэмнэрин тургутан көрөр, контроллуур хапсыһыылар буоллулар. Дмитрий Коркин түһүлгэтигэр кыттар. Эрдэнэ үс сыллааҕыта манна университекка үөрэнэ киирбит, эрчиллэргэ бары условия баарын бэлиэтиир. Сейчас уже 10 пришли, а скоро тоже 10 придет. А сейчас один тренер уже приехал, а потом еще два тренера придет. В прошлом году я боролся, первый круг я проиграл. Олимпийский чемпион улуу тренер Дмитрий Коркин биир бастыҥ иитиллээччитэ Павел Пинигин кэлэ бара жарыгы көрөр сүбэ-ама буолар. 70 киилэҕэ ыйааһыҥҥа өрүү да буоларыныы конкуренция үрдүктэн этэр. Сахабыт республикатын сборныйга 70 киилэҕэ хас даҕаны үчүгэй уоттардаахпыт. Киһирэнэр уоттара тахсан эрэллэр. Өскөтүн биир ыйааһыҥҥа биэстэн күүстээх буоллаҕына биир хайаан ытар. Ол уже закон, спорт закона. Ол иһин төһөнөн биирдии ыйааһыҥҥа элбэх күүстээх конкуренциялаах буолбут да чонун результаты күтүөххэ сөп. Өргөй кин Коркин турнирын үрдүк таһымҥа ыытаары ох курдук оҥостор, сырдатыыга үлэлээччилэр бэрт табыгастаах формаламмыттар. Бэйэлэрин ханаалларыгар быһа эфир эмиэ көстүөҕэ. 61 киилэҕэ биһи уолаттарбыт ааспыт сылга Александр Авилов бастаабыта. Нита Авилов Суданы кытта тустарын күүтэбин, Азия чемпионун кытта. Все-таки континент чемпиона. Онно то шүй киселери ханнык эмэт эдэр уол бээтин көрдөрүү диэн күүтэбин. Омуктары кытта шөйдүк тустан бээлерин көрдөрүөхтэрэ. Оннуттан хаха уолаттарыгар барабарыар эрэнэбин. Арена тустуу ыалдьааччыларын уотунан күүһүнэн киэркэйэн көрсүө, быйыл экраннары өстөрбэтиэхтэрэ. Тэрийээччилэр саамай интэриэһинэйин, ол иһигэр сахалар мэтээл иһин хапсыһыыларын турнир киэһээҥҥи чааһыгар хааллардылар. Онно эбии көбүөргэ эдэр оҕолору көрүөхпүт. Инники кэскилэрбитин, оҕолорбутун быйыл киллэриэхпит. 2-3 схватканы оҥоруппут. Атын регионнар, атын регион оҕолорун кытта биһи саха оҕолоро кэлэн киирсиэхтэр, аттан бэйэ интэриэһинэй инникитин Коркиҥҥа кыралаан инник оҕолору эмиэ киллэрэр курдуккуна, оттон показательнай тустуу буолуоҕа. Билиэттэри сайт нөҥүө эбэтэр кассаттан ылыахха сөп. Икки күннээх билиэт сыаната балтараа тыһыынча. Онтон Өрөгөй кииҥҥэ күүрээннээх хапсыһыылары күөх экранынан биһиги ханаалбыт уонна Саха араадьыйатын долгунугар икки күн устата быһа эфиргэ көрдөрүөхпүт, иһитиннэриэхпит. Евгения Егорова, Семен Семенов, Саҥа күн. Ты мы гораны, вы ансамблын толоруутугар ыллыы сылдьыах диэн ааттаах ырыаларын иһиттибит, махтанабыт, наһаа үчүгэй дьэ. Хатастааҕы Сайдам ансамбла бу туртаата Казань куоракка кыттан кэллэ. Онон дьэ Хатастааҕы Тускул култуура киинин хормейстера, Сайдам ырыа ансамблын салайааччыта Татьяна Окорокова ыалдьыттыыр үтүө сырдана. Үтүө сырдана. Онон Сайдам ырыа ансамблын кыттыылааҕа Ирина Кириллина. Үтүө сырдан. Ашы ырыаны иһиттибит Ирина Алексеевнаттан бастаан бу кайыгытыгар кириэх иннинэ ансамбл туһунан кэпсээн. Биһиги хаһан тэриллибитэй? Элбэххитий? Хатаска, Хатас олохтоохторун иһинэн бу Хатаска олорор бэйэбит дьүөгэлиилэр буоламмыт аҕыйах киһи бастаан 2006 сыллаахха бу Наталья Ивановна Уруфова тугунан көҕүлээһининэн бу ансамбль тэриллибитэ. Инньэ гынан биһиги бу балыһаҕа үлэлиир дьүөгэлиилэр үс киһи буоламмыт бу ансамбль тэриллэн эрэлэр истэммит үөрэ-көтө кэлэммит, онтон дөсө эбии эбиллибиттэр араас идэлээх кыргыттар кэлбиттэрэ, олору кытта бары биир тылы буллаан бу күннээҕи үлэбитин, үлэ, дьиэ диэн темаҕа сылдьар дьоннор олохпутун киэргэтэ, наһаа үчүгүйдүк ыллыы туойа баччааҥҥылы бэлиэр 20 сыла буолбут эбит. Аан бастаан тэриллэрбитигэр биһигити Мария Ивановна Кычкина диэн музыкальная школа учуутала, уһуйааччыта кэлэн биһигити дьарыктаабыта. Ол эмиэ сэргэх баҕайы этэ, саҥа эдэр специалист кэлэн биһиэхэ күүс-көмө буолбутугар махталбыт улахан. Онтон ааттаах-суоллаах киһибит ким Алексей Калининскай биһиэхэ эмиэ ол кэнниттэн Луҥха эмиэ биһигити салайа сылдьыбыта. Онно эмиэ олох өрө күүрээннээх, кини олох өрө күүрээннээх патриотическай ырыалары нигин олох хото ыллаабыппыт. Кини кини биһигити эмиэ олох үрдүк таһымга таһаарбыта биһигити. Кинини кытта биһиги туохха Санкт-Петербурга 16 сыллаахха эмиэ 10 сыллаах юбилейбитин көрсө эмиэ Санкт-Петербурга күрэххэ баран кэлбиппит. Онно эмиэ ситиһиилээхтик кыттан кэлбиппит. Онтон быйылгы бу 20 сыллаахпытыгар эмиэ итинник 10 сыл буола-буолабыт бу улахан айаҥҥа турунар эбиппит. Дьэ билигин Татьяна салайа сылдьаҕын. Аха, билигин буллаҕына бу Сайдам ырыа ансамблын, бу Тускул култуура иһинэн биһиэхэ коллективтар олус элбэхтэр. Онутун ырыа ансамблларын мин халайан сылдьабын. Уонна бу Сайдам вокальный ансамблы иллэрээ сылтан быһылаата дии. Иллэрээ сылтан били уже ырыаларын үөрэтэн саҕалаабытым. Ол курдук отто быйыл биһиги алтынньы хүрбэ тоҕус чыһылатыттан сэтинньи 5 күнүгэр диэри ыытыллыбыт Восточная сказка диэн биэһэн тохсус төгүлүн ыытыллыбыт эбит быйыл аан дойдутааҕы бу фестиваль күрэххэ кыттан кэллибит. Оннотон наһаа чөйдүк кытынныбыт, лауреат первой степени буоллубут. Оннотон ону таһынан анал бириистээх эмиэ кэллибит. От анал аат биэрбиттэрэ. Оннотон маннык диэхпин баҕарабын. Бу аха, спасибо. Бу маннык күрэххэ кыттааһыннар, бу маннык ыраах айаҥҥа турунуу, холобура да, коллективы олус түмэр, атын тыҥа киллэрэр диэхпин, этиэхпин баҕарабын, бэлиэтиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэргэ, холобур, нэдиэлэҕэ биһиги дьарыкпыт нэдиэлэҕэ биирдэ иккитэ буолар буллаҕа диэһэ. Онно кинилэр били биир биир час, балтараа час эрэ көрсөллөр, холобура хэп. Оннаттан концерттарга ең көрсөллөр бэйбэлэрин кытары. Онтон манна буллаҕына кинилэр били хүрбэ түөт чааһы быһа бииргэ сылдьаллар, онно дьэ ким били бэйэ-бэйэлэрин кытары алтыһаллара быдан атын буллаҕа дьэһэп. Онно наһаа үчүгэйдик ырыттыбыт диэхпин баҕарабын. Били самолетунан да көтөн, поеһынан да айаннаан бартын биллибитсэ. Аха. Оны үксүлэрэ то Казань куораты аан маҥнайгытын көрдүлэр, ол иһин били олус сэргээтилэр. Били күрэххэ эрэ буолбакка, биһи ону таһынан били араас экскурсияларга иһин ырыттыбыт. Онуттан сүбэлиэхпин баҕарабын, холобура бу атын коллективтарга бу маннык түмсэҥҥит араас күрэхтэргэ кыттан иһин диэхпин баҕарабын. Хэптэн бу Россия да иһинэн буолан. Отони кыттарга биллэн турар кэлиигэ барыга үп наада дии. Эһигини дьэ ким өйүүрүй? Ото бу барыта бэйэлэрин били баҕаларынан тоҕо диэтэргэ били бу араас идэлээх дьон били бэйэлэрин биир били туохха хобби курдук була аралдьыйыы айар үлэҕэ били. Кыттыгастаах буолуу диэн хэп. Аха, ол курдук били кинилэр бэйэлэрин хайааннар били туох диэн түмэннэр баҕар. Кэрэ били маннык умнуллубат түгэннэр тус-туһугар аха бу маннык айаннар били Умнуллубат түгэннэри да, аха бэлэхтиир. Онно хаһан диэн баран ыллыбыт, бардыбыт, кыайдыбыт. Бу таҥастара, симэхтэрэ, ди эчи кыраһыабайдара. Онон наратах тиийэн икки ырыаны толордугут. Үчүгэйин алааспар уонна билигин ыллаабыт буоллуу сылдьар. Аха, икки ырыаны толордубут. Бастакы ырыабыт Үчүгэйин алааспар диэн били хим биир биһиги итиччэ тиийэн бараммыт бары билэр ырыа ырыа ырыата ол иһин били саха культуратын имбиир биһи билиһиннэриэхтээх буоллахпыт дии атын дьоҥҥо, атын дойдуга. Онно тоҕо диэтэргэ били араас куораттан бары түмсэн кэлэллэр, кыттааччылар онно эмиэ олус сэргээбиттэрэ. Жюрилар буллаҕына били хас биирдии нүөмэри ырыппыттара, плюсы, минусы диэбит курдук. Онно бэйэлэрин били туох баҕа санаалаахтарын били Эйиэхэ туох диэтилэр биһэн самыл? Биһэн самбылбытыгар буолана үчүгэй баай репертуар диэтилэр. Аха, били барытын бэйэбит тылбытынан ыллаатахпыт. Нуччалыы ырыыныры буолбатах баһахалыы тылбытынан, хайдах баарынан хэп. Онно то куоласка хим биир арахсабыт, ансамбл буолан баран үс куоласка арахсан ыллыыбыт холобура. Аха, ону ол куоласпыт куоласпыт үчүгэй баайты киһиллибитэ. Ону кинилэр буоланы туох диэбиттэрэ. Все-таки били биһиги народнай вокал уонна били академический вокал буккуспутун буккуспута курдукса ону кинилэр больше били маннык бэйэҕит туоххутун кылыһаххытын эбэн иин биэрин диэн сүбэлээбиттэрэ. Дьэрэ Ирина, уонна халгыы билигин өссө даҕан тутуспутунан бу ансамблгытынан эмиэ айар тутар кыттар буллахха түмсэҕиттии Ирина. Оннук инники былааннарбыт эмиэ итинник барыта. Уонна бу биһиги бу ырыаннан эрэ буолбакка да өссө быйыл бу Сергей Зверев сүүс сааһын туохтан тэрээһиннэрин чэрчитинэн эмиэ туохха чабырҕахха кыттыбыппыт. Ол чабырҕахпытын бу биһиги эмиэ эдэр көлүөнэни көлүөнэҕэ бу саха тылын илдьэ сылдьааччылар буолар быһыытынан эмиэ кыратык тугу эрэ бэристэрбит диэн детсадка бараммыт көстүбүт. Үчүгэй. Эргиччи талааннаах, дьарыктаах уонна олоҕу таптыахха диэн ханаанын салайтаран биһиги оттон бүгүҥҥү ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтиибитин уонна түмүктүүбүт. Түмүктүүбүт. Маладьыастар. Хайгыахха наада маннык түмсүүлээх уонна маннык кыайыы көтөллөөх сылдьар дьону. Этэҥҥэ булуҥ. Көрсүөххэ диэри.